mille eest? Mul oli puud juba. Seismise, tühjalt seismise eest. Mul oli palju kiiremad ja vaatame, mis see lidu vaid siin osas oli. Nagu mingi kurdi turva jäkku panevad. Ma olen alla poole, all näeb paremini. Ma olen tulega põlema siit alt. Või ülevalt tähendab vabandust. Kas ehitama tegelikult siia? Ma juba enne ööma, et siin ehitada siuke see vaate platvorm. Keegi meid ka partisse kutsub. Naab kutsu Reisor partisse, palun. No, kus kõik tainad on? Alkus pool. Meie süsteemid vist töötavad liiga hästi või? Jaa, esimene tiivik on kõik juba. Ei munka. Jaa, no tiivikud peaks minema ruttu, jah? Jaa, liiga palju verd sai, läks kõik. Jaa. Noh, karu, ekspi tuleb, vähe ei ole, jah? Tal peab tulema, ma arvan, mingi 5 levelit raudset ära, siit terve 6 isegi, võiks rohkem. Ma arvan, et teile rohkem olen, ma ei tea. Kas ekspi peab erinevalt teile? Jaa, ei, no muidugi. Ta on ju level 14, naab on juba 70. Ta peaks saama siis isegi võibolla 20 levelit. Esimene elektri on ka katki. No vaata. Näeb vasta midagi. Seda saab pärast, seda pole hullu, sest elektrist saab pärast ravitseda. Putka vaht mööda. Ma pean tegema neid... Ma teen meile seda juurde, aga siia nii ei saa. Saame paremini siin peal olla. Tureti kilis peed jaga. Huvitav jah, linde pole ammudud. Need nagu paar tuli, aga ühe ei ole. Näe, need rohelised zombid on. Sülgar sülitanud olid siin alguses. Incoming enemy.
nii kiiresti saavad surma. Oho, sul oli su kiiresti, see jooksis. Mine pekki. Osad on jah, kui vaja kui. Juhker kiirus on lähtsa paen. Oi, ma olen nii rahul meie süsteemi üle. Oi, kui rahul ma olen. Kohkus tuleb rohelisi, kui hakkab huvitavaks minema selles mõttes, et nagu tugevam. Ei, see on põlevad juba. Põlevad. Kes see põleb? Ja mõte peale rohelisi tuleb põlevad kolli. Mm-hmm. Need on veel tugevamad kui rohelisi. Ah, okei. Okay. Ah, tisa. Persse on kaks korda mööda, joppe. Meil on mingi kiirustaja tuli. Ega muidu ei tulistaks, aga muidu hakkab igav lihtsalt vaata. Ma olen turet itse käinud XP-sid. Ah, okei. Okay. Ma peangi tulistama, muidu ma ei saa XP-sid. Mulle tundub, et see esimene teha katti selle, et... Oh, üks taht üles hüpata, nägite või? Ta ei saa enam särtsuse valgus, et see on kiiresti igavad. Jah. On või ära palanud, mis see kuulid otsa. Ei, ma ei hakka vibuga mis on viib. Selle kõrge, et on kiiresti tulevad. Seda me aegustanud valgust. Ma lähen natuke siia poole, muidu ma ei saa tulistama. No, tunnike on veel lõbu. Seda plöga visatakse. Kuskilt tuli. Ei ole kajakaid näha. Tuuli kajakaid. Alt liskavad kuidagi. Oh, roheline mammi. Mammi ongi Engelberg. Asi, mis ma sama öelda. Kelle läheb Night of the Dead? Siia tule mitte, siin kus rahvas on. Oh, üks ei üle. Sõi vä? Telja tagasi on. Üppad üles, üppab jõhkrat kõrgele. Oi, sõi! Mine pekki. See on üllatus. Jaa. Ütleme nii, et järgmine öö vist tundub, et tuleb tõsiselt põnev juba. See öö on sõike ettevalmistusöö rohkem. Üppa jänkud seda. Oi, pead, kui palju kõik tuleb siit. Thank you.
Või üpikud jälle. Tuli ülesse. Kukkus alla vana liit. Uske 8000 XP-pers. Ai, neli korda lasi mööda. Laskmine võtab ka staminat ja mida. Sihtimine võtab staminat. Aa, sihtimine võtab. Okei, siis ma ei sihti. Ma ei sihti. Öö sai otsa. Mina ei ole nii hea, et sõna. Ja näe, veel tuli üks roheline mammi. Minu lemmik. Kuule teed on seal? Näe, juhu. Üppa üles, sa saad kohe niimoodi kuuli, et ise ka ei usu. Eelmine kord teed mäleta küll, et on niimoodi läks üppama. Oota, ma panen elektri seisma, siis lähme alla. Nii, nüüd võib minna. Korjate kotid ära, ei kao ära. No me vist ei kao, aga... Aga siit ei pea tässi saada küll, jah. Vrrrr! Toon on sul segad. On seal midagi ära ka luutud alguses või? Kohe vaatan, oota. Mis te ei ole? Meil on ikka nii. Kiiga on katke, jah. Kiiga on lihtsalt katke mingi juhme kogule. Aga põhimõtteliselt... No alguses ei ole seda elektrit ka enam, seal see šokki ei olnud veel. Ei, sellest ei ole hullu. Ta teeb suure töö ära. Me ei saa seda parandada. Tähendab, me võin teha pärast sinna trepi. Ma arvan, ma teen trepi hoopis selleni. Ma teen trepi selleni parandamise ära parandada sõja ajal. No näe, karu sai mingisugune 8 levelit. Normaali okno, ei tohiks... Mis see ikkagi roosad on? Ma ei tea. Näe, nad on võtnud ühelt postilt ära 800 elu ainult. Peavad roosad olema. Aa, siin on, kus see, naab, siin on süüdlane, näe. Ma ta värvis ära. Ma mõtlesin ka, kurat, algul. Sest ma nägin, et ta pani neid asju neid, kuradi. 50 purk ja 4 läheb nagu külje peale. Üle palju värvi läheb. Ma algul mõtlesin, et ühtes see mingi mängu, mingi error või midagi. Aga ilusad pildid oled siia sisse kõnud. Ma tegin aju ka. Normaalne. Saad aju või süüa teha. Me oleme rikkurid nüüd. Meil on oma ahi. No nii, nüüd vaatame, palju läks pulleteid. Võt neid, see on huvitav teada saada. Mis see teada saad? Läheb vajutad sinna peale ja antakse teada. Näe, siin on veel 500, siit polegi lastud. Lõpus pole lastud põhimõtteliselt, mitte ühtegi. Viimased kolm turret pole ühte laksu lastud. Siin on lastud 4 kuuli, siin pole ühtegi kuuli lastud. Poisid on nii, et tulistamistööd, siin pole midagi lastud. Siin on lastud 80 kuuli, siin on lastud 100 kuuli. Siin on lastud 130 kuuli. Siin on otsas. Siin on... 150 kuuli, siin on otsas ja siin on otsas. Noh, ütleme mingisugune 1800 noolt. Tarti läks kuskil.
No ega vähe ei ole selles mõttes, ega palju ka ei ole. Esimesed asjad on tühjaks. Mõtta, kas ma siit seda saan paranda. Saingi. Ma saan siit ülevalt seda paranda, siis ma ei tohi seda kindi panna. Näed, saab. Kuidas prässiga lood on, kus tuleb minna prässi otsingutel on? Press on... Jah. Jah. Aa, seda ei ole. Oh, on lõhutud! Näe! On! Yes! Üks on lõhutud, näete. Auk on sees. Ühest sellest on kuidagi jagu saadud. Aga ma arvan, et see on teie poolt tulistatud, mitte nende poolt lõhutud. Jaa, ja siia ei saa rohkem panna, sest siin on see ees eelmine asi. Isegi alumised elektri, need on kannata saanud või? Väga huvitav. Võibolla selline pois on tämetsi, mis nad teevad siin situvad vahel. See võibolla teeb mingi AOE-d midagi. Mm. Ma olen võtma seda ka. Väga hea süsteem, ideaalne. Meie baas on, ma olen nii uhke. Oh, kui hea. Kannatab igast sitta. Oi, mis pildid siia pandud on. Väga hea, naab oskab üllatada. Naab teil kunsti? On, on. Kunst hingega, kunst hingega. Seal muud värv ei olnud palju see lilla või? Või on teil veel mingi värv? On jah, igas toalette ei ole. Aga lilla on kõige ilusam. Seda muidugi. Nii, oo, ma saan siit ülevalt parandada. Kuule, see on hea uudis, me saame ülevalt elektri ära parandada. See tähendab seda, et sellega enam probleemi ei teki. Ma olen ikka jule hästi ehitanud, ma olen nii tubli. Jaa, mida? Kiitke kogu keegi kristel. Jaa. Kes sa oled nii tubli? Nii tubli oled. Sest, et mida rohkem kiidad, seda rohkem tuleb ka uusi innustusi siin, uusi süsteeme juurde. Võlu väel. Mis sa kiidad, no, ilusti värvib? No, muidugi kiidan ilusti värvib, sellepärast ta veel teeks, ega siin ei ole. Ei olnud rohkem värvi müüa. Meil peaks baasis ka mingid värve olema veel. Värvi potil on mingi 50, siis see on, et nii hitaks läheb seda värvi. Ah, okei. Okay. Kurat, kus seda prässi saada või? Toidu kasti on umbes juba. Kas all ei olnud? Siin ahjus ei ole prässi või? Ei, no meil läheb nii kui juurde vaja. 7100 prässi on ahjus. What the fuck, no? See on ka vähe, tegelikult. Kui need keisse teha, siis läheb päris palju. Las ta teeb mõned taardid ära siin all, siis on asi tahe nendega. Ma teen enda oma, kes on. Kogu väike. Nii. Aga näed, nende paintpostil ei ole katanud, ma võtta saan need. No midagi need tiivikud ikka teevad, ma ei tea, kui palju... Eriti küll midagi ei tee, mina küll ei näinud, et noh, midagi eriti ei, kus kõik jooksid läbi nendest nii omas. Ei, ei, saad jooksid. Saad tämetsid küll selles suhtes. Saavad. Aga kui tuleks selle elektri juures, see tiivik, siis äkki liiks päris palju. Mhm. Praegu nad jooksevad läbi ja siin elektriude surisema, ta oleks otsa seda kõrval läheks teine asja. No me laseme ju kõik kuradi püssidega maha jooks selle elektri juures. Jah, vaata, kui esimene see kukkus nii jahku tegelikult maha. Seda väga lasta nii. Laste nurgalt läks ehaks. Üks oli peaaegu katki see tiivik, üks oli täiesti, aga enamus olid üle poolte elud, aga see kõige esimene, see nurga pealne, seal oli 40 elu kärgelt. See on nii rohkem vatti siin, ma arvan, et tombid võibolla vahepeal peksid ja jäävad kinni vaata siin üks siis külge, siis nad hakkad lammutama. Mhm.
trepp on ikkagi terve, no vab, see terve trepp on, ma imestan. Ei pea isegi repeerima siin praegu väga. Huvitav. Hästi tehtud. Mõtleme natukene välja, mis me järgmises korraks teeme, sest et nähtavasti järgmine kord tuleb ka õhurünnak. Suure tõenäosusega. Kruugi tulla veel nii. Lahjad kolid ikka tulevad, siin praegu oli üks mingi sõjaväe oma, oli vähe see Speed Monkey mingisugune. Aga ülejäänud olid ikka üksed tavalised. Mingid hapet patistavad, kui oli kajakad olid tõekord. Ja see oli juba teine võim oli, minu arust neid või kolmas. Kurat, kas nad teine varem... Siis kui nad ilaksid, siis nad tulid juba, et päevasel täis neid suuri. Ja ma mõtlen, et eelmistel öödel pole vast neid olnud. Ma tean, see on mingi random, et vahepeal tulevad, vahepeal tule. Neid tagista vaidust. Ka rohelisemaks on läinud need kollid. On, on. Kõvasti. Arsti peaks hakkama põlevamalt tulema. Õigus, mul on see käes, on ettevaatlik olema, see kogemata upgradeib metalliks praegu midagi. Ei ole vaja ääres. Me ei ole veel nii rikkad, et söögilaua ääres peeletada. Me ei ole veel nii rikkad, et söögilaua ääres peeletada pärast, kui kõht on täis. Me ei ole nii rikkad. Oh, on nii, jah. Vana hea crazy raad, jah. Ma jagasin oma lehel seda kuradi Peeter kuradi oja selle müügikoolituse, kuna ei kuda käis. Päris hea. Päris hea. Nii. Pärast ma ei pea. Esimene blokk, kus on alla 4000 läinud elud. Ma tean miks. Mina tulisin siia ju selle. Shotguniga kogu aeg. Jälle mina olen teinud seda. Ai. Kes on süüri? See kord olen mina see. Nii et jah, ka tulistades tuleb olla ettevaatlik. Võib-olla siis esimese baasiga vaata, see esimene kord oli, kus ikkagi võib-olla suurem osa ka ise ära, kuna tulist. Tegel või vaata nii vähe pürabilitit ka nendel. Nad jäid troppi ja sealt tekis probleem, see oli kõige suurem probleem, et nad ei tohi troppi jääda. Ei seda ka, aga ma mõtlesin, et rääkis ise lõhkusite ka ära, kuna nii vähe turapilitit oli osalist. Jaa. Nii vähe turapilitit oli algul ja juba lõhkud sa ikka sellepärast ka. Ma sellest troppis on ka aru kriest. Ja lõppu jõud on mitte keegi, mitte üks taart ei saanud tulistada, nad on nüüd nii solvund need taadid. Lõppasid üles, see küll, kes maha lasite siis? Nii, aga meil on võimalik panna nüüd üks shotgun turret ka kuhugi, kus me selle paneksime huvitav. Talli on vajad uksed ära parandada, isegi uks on kahjustada saanud, see on ime. Tõme kõik paneme sinna sisse.
huvitav jah, et mootor vedas välja ilusti. See on huvitav, see on... Ah, tuled põlema on jäetud minu poolt. Hopp. Ja, aga mingi pidu ei käi seal. Esimest korda on väga palju sementi. Aga see mingis on järgmine mingi level veel või? Jaa. See on see, mida me nüüd oskame teha, seda stiili. Four steel, jah. Selles saab teha metalli. Sellel on mingi eri ulmeliselt need... Bitcoinil või? Jaa, vist. 12 000 või 15 000 või? See toidu tegi valmis, jah. Tegi valmis. Nüüd on jälle nii, et toit on juba nii palju, et ei jõua ära süüa või? Jah, praegu on nii palju, jah. Ma ei mahu enam kasti ära, näe. Räägid, et ei ju ära süüa. Peab need siidid siit ära võtma. Siidid peab ära võtma ja lilled ka panema kuhugi teise kasti. Kuue kasti peal teda. Toidud ja ravimid on ka ühes, selles mõttes, et nad nagu saad olla praegu, aga see on lumepall. Lumepalle saab ka ja sellest saab teha mingit seda mingi tool. Ongi lumepall või? Sulamatu lumepall. Mõtlesin, et ta vist näeb välja nagu lumepall, et ei ole lumepall. Tegelikult ei ole lumepall. Ei, ammu. Väike üles poole, siin on veel nii pildid tekinud või? Need ennem ei olnud. Jaa, naapa nii pildid siia. Näe. Noh, agi. On. Ma panin sulle seemneid reisar siia kasti, ammu kasti alumisse. Ma sain seemne kasti, näed, siin on superkorn, hopp, pumpkin ja kolm farmblock. Ja pane need siidid ka sulle, pane need siidid kuhugi enda kasti ja need lilled ja... Sest et need ei mahu ära. Ma lilled enda kasti või? Lilled tuleb panna lillede kasti. Aga mis on te lillede kasu on? Nendest saab teha mingid meditsiinid. Mingid potionid või midagi, jah. Ma panen teile kuule siia. Ja mina ei tarbi. Või antibiootik, kui me ei tarbi. Mu perverdist robot on. Kui saaks selle nime panna, siis paneks pervert. Jah, panekski lihtsalt pervert. Mitte midagi enamalt, lihtsalt pervert. Mis teie nimi on? Pervert. Sa olete mingi eriline pärt, ei ma olen lihtsalt pärvert. Mitte lugupeetud pätt, vaid pätt. Lihtsalt, lihtsalt nii ütlegi, pätt.
1937 sementi on üle, mida sellega teha? Mida teha? Sa ülevad ära sementitada kõik. Ja nüüd me saame teha igasuguseid huvitavaid asju. Üleval teil ei ole praegu igal pool sementi, ei ole. Nii, see läheb müüki, neid on taskus, see jääd siin, miks see siin on, see ei pea siin olema. Ah jah, sellepärast ma deserti panin siia, aga on läheb ikkagi vaja. Nii, nüüd mul oli ka mingi mõte, aga mis mõte see oli? Mõte kadus ära. Huvitav, et see vastu peab see generaator, võt sellest ma aru ei saa. Ja mul selle vastu midagi ei ole, et vastu peab aga. Peab mõtlema natuke, nii, see on korras, need on korras, see on korras. Taartrappe võiks tegelikult võiks siia ühe taartrappit rivi juurde teha, see kus on see esimene et see saaks ka taartrappi seda, siis me oleksime tõrgub siis ise kaks tükki olla kohe seda. No siin on, ma saan nüüd parandada selles mõttes ühest, rohkem elektrit pole vaja, meil on vaja trappid panna siia selle, täpselt selle kohale. Ja siis on väga hästi. Panin just oma asjad loomulikult ära. Ja kui teeme selle ka ära. Selle kohale ja enne seda. Nii, siia saab kaks panna. Nii. Enne saab ja pärast saab litaka. Vaata, kohe oli näha, kui see elektr saab ära, vaata kadus sinna puustiga. No nüüd ma saan joosta ära parandada, see elektri on veel lihtsalt ei ole täpselt tulema, et ma maha ei kukku. Siia kohale ja enne seda, kuidas me siia saame? Kas me selle saame siia panna? Aa, saame! Oota, aga me peame panema niimoodi ja siin me oleme sealt ka, teeme siis pornot suuremaks juba. No nii on selline. Okay, seda ei ole. Pane jalga teil see labürint. Siia kohale siis seda ei tohi olla. Selleks. Ja siis võib panema selle külge see jäänud. Ja neid peab maha lõhkuda. Taartide tegemine on kordas odavam kui nende igasuguste shotgun kuulide tegemine. Praegu puidust igaks juhuks. Midagi sassi läheb, siis kannatab ära lõhkuda. Nii, siia saab nüüd veel kaks taart trappi panna.
ja siis peab veel siia. Siin on juhe ja siis ühe saab siia panna. See suurema salve mood on see trumm mägasin mood või? Mingisugune... Miks teed mägasin? No ma sain mingi trumm mägasin mood ja tegi põhimõtteliselt salve poole suuremaks. 62. Väga hea. Sama teema. Ah, täht sama siis. Ma panen siia. Ah, seda ma ei saa nüüd parandada ülevalt. Me selle peale ka mõtlema. Mida? Kuidas ma seda saan? Kus siin järgmine on? Siis ma ei tohi seda panna siia ikkagi. Siin peaks trapp olema. Võtan selle siit täna see sega. Kõik kus tõne see on? Arvad. Tadin ära küll olen. Mis on minnast? Üks. Tervitel on ta. Minna kõige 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 kõige. Seda. Võib jah. Sutsu läheb veel aega, siis võib teha küll. Teekord on talve mapis. Aha. Tuleks minema mingi tuut ära avastama. Kaugemalt. Ole kõik ära avastanud. Vähemalt selle sõidude jala. Kuskile mõjal ei näe. Aine linnad, mis me teame. Rahmi linnas ei ole või? Ma ei tea. Teed vähemalt ei lähe sinna. Forced Ironite.
No selle jaoks, avastamise jaoks on kotteid vaja, sellega vähe lihtsam. Ah, oili. Kuule, kuidas oili teha saab? Saab või saa üldse? Oili teha. Kuid oili või? Bensuoili. Ah, meil polegi oili retsepti. Kas keegi on oili ära õppinud või? Super oil, see on see kuramus. Oili, sa mõtled? Oili seidi või? Ei, ei, lihtsalt oili. See sama, see nagu auto oli, vaata. See hallis. See on auto oli, tagune. Aha. Skräpid seda ei tuleb. Mis selle õiga teed? Ma teen seda tart räppe, ma panin kolm tükki tegema, las ta siis teeb, ma pärast siis paneme ühe veel koili juurde saa. Mina anda seda pärast teed. Tädele siis rohkem linnast ei olegi väga, see on nii kurv. Ei, on ikka tundub, linnast. Tundub, et ei ole, aga ei tea. All linnast ja all oli Grand Canyonid, seal ei saa mitte kuskile minna. Ülaval ma ei kujuta, et seal võibolla on. Mägin ala vees igal pool. Ah, näed, siin on tegemata.
ei ole lennuk või? Ah, ei ole hääl, on mingi muu. Terve baas betoonist, no mine väike. Ulme action. Mõned kohad veel võib teha pärast ka juurde, aga ma arvan, et ei ole pointi praegu. Nüüd tuleb teha pointi, see stiiliks või? Ei, stiili ei ole pointi, ma arvan. Ei täielikus stiil ei ole, aga võibolla alt. Mingi jõud võib-olla. Võib-olla, jah. Tead, kus nad algul jooksevad, et tõrgid. Ma ei tea, võib-olla ei ole üldse vahe. Ma ei tea, millised need edaskidised need reidid on. Ei, otseselt ei lõhu, lihtsalt jooksevad, siis pole vist vahet. Kus ta siin näitab siis? Siin näitab targeting. Siin ei näita targetingi. Siin ka ei näita. Miks? Mõned turretid ei saa elektrit. Ikkagi üle koormus on siis. Ma panin seemned sulle, Reisar, siia alumisse weapon ammakasti sinna. Ja siidid ja lilled ja mis sul seal on. Ma panen korraks elektri sisse kõik, olge praegu ettevaatlikud, vaatame, sest et mulle tundub siin mingi kõradi Error kuskil. Ja see katse enneseks või? Me osad trappid ei saaks nagu elektrit kätte või? Päris paljud trapid. Ma arvan, et me oleme tegema vähe. Ma arvan, sul ikka uue power, sellepärast me ei saa.
lisageneraatori juurde. Joh, ei nii. Puustan on mehanika elektrika. See akupank võib olla, aga nüüd on mootoreid juurde vaja, kui ma selle panga valmis saan. Automootoreid. Ei ole kunagi müü sules. Nii tasavägises Shadow Warsis olnud veel. Mm-hmm. 54-49 osareid. No näed. Ei ole päriselt. Alati olen niimoodi olnud, et meil on nagu alati hästi palju olnud, vaata ju mingi lihtsalt mingi nagu läheb mingi jooksed läbi lihtsalt. Mhm. Saa mulle muvi. Peab tasa vägineks. Tasavägistaja. Minu mõelest mina ütlen selle peale, et vaata see barbarian on nagu selles tagajamisvõitluses nagu kuidagi nagu nõrk. Nagu sa mäletad, see on seda voori vaata. Mm-hmm. Nagu see eest ära jookseb. Et et ma leian, et nagu need, kes ütleme näiteks need nagu necromancer ja demon hunter ja muud igasugused klassik vaata, neil on nagu aga suurem eelis, noh. Kaugel tulistada lihtsalt, ma ei saa kätte teda. Veel suurem peenis, okei. Eelis ma ütles. Ma saan ju kaugel tulistada, ma pean niimoodi jumala lähedale peale saama. Peenitad. Ei saa jookse peest ära. Ei, sa pead peenitama kassi krõbinatega. Ja. Kis. Ma olen arvan, et te... Kooti. Te ei ole seda mängu mänginud, te ei tea, mis moodi see käib. No, peale Kristeli. Aha. See, mis ma leian hea, see Valveerini kass on nagu suhtne ju sit selle jaoks. Nii. Võimus võib-olla siukse tämiksi sisse. Poed ei selle ära käima. Ega uud staffi poodisse praegu ei tulnud vist või tuli või? 37, homme alle. Kõikime! Noh. See on küll tore. Ma ei saanud aru, kuidas see nii tähku läbi sai. Sööme kaks suppi vahepeal. Aga viitele jõu ja siis võib minna ma olen põhimõtteliselt kohal kus see Rauno on? Aga seal ma olen praata ma võin ka siis tulla või Peitus mängib võib ikka tulla muidugi vaata sa võid Rauno hakata sinnapoole liikuma kus naab on praegu pead sinna kõplama jalgrattaga aga tagasi saad pärast juba naabiga autoga siis Saab peli minema juba. Ei, ma põin ammu minema juba. Hakka sinna pole sõitma siis juba. Või ma ei tea, kuidas sul kuule on sul asja. No... Toidud värgid, särgid. Mul ei ole seda, ei ole keegi andnud mul. Ai. Otsas juba salamoo või? Ma ei ole, see ei ole mul raifel emalt andnudki.
Raifel. Pole olnudki seda. Raifel. Siis pole ka seda praegu väga lai nagu jagada. Oma... Näe, no, et olema on SMG. Palju sul SMG kuul on? Mingi 200. No, siit võib veel 100 kaasa võtta, Reisar. Siin on SMG jaoks on 100 kuuli olemas, võtad alla siis. Siit. Hoidud on sul olemas või? Minul on kõik olemas. Minul on... Ei, ma küsin tema käel. Jah, ma toit on. Siis kõplema sinna koola. Me lähme sinna siis, jah. Kolm kiltsa, et jalgrattaga, no mul läheb aega. Ei, see on sõidetud, me oleme seal linnas sitaks käinud jalgrattas. Aga see mootorratta tegemine on siis nii kallis. Ma ei tea. Juppe on vaja. Siis ei maksa midagi. Kriim ja asja, ma ei tea, mis nad maksavad, ma ei ole ise ühtegi kriim. Kõnda ringi on vesi kaardi. Mis asi? Vesi. Kuas? Ma taaga alas jõudsin kuski tippu, siin on päris kaugel vett. No. Ei taa kuski minna rohkem. Põhimõtteliselt on ka üks linnad, jah. Mulle saab tavad ikka nagu edaspidi suurendada võibolla. Sul Rauno mingid attachmentid on sellel SMG-l? Ei. Mingid muscle breakerid taal? No. Recoili parandab. Ei noh, või recoili. Semi-auto peale tahad minna? See parandab ka mingid. Ma olen semi-auto praegu, minu arust. Mees sul on? Neljas scoopi. SMG peale või? Jah. Sinna ei läinud scoop peale minu arust. Sinna vist ei lähe võibolla, see okei. Ma ei teagi, et mul enda passis pole nagu. Ma vaatan, mis siin üldisest passis on. Üldisest passis ka igastas. See AK on sul nüüd üle ala, see mis sa enne kasutasid. No jah, aga see tahab ka 7-62. Me lähme kõik ühe muuna peale vaata. Ei, ma mõtlen siis seda, et ma saan, oota mis nagu damage on relva vaata. No, see on vähem damage. Praegu on mul see level 2 assault rifle, ma mõtlesin, kui sa seda relva ei kasuta, äkki ma saan siia kasutada. Aa, ma võin anda sul. Ega mul ta seisab nii sama. Ma toon ta sul ka see. Ma olen nüüd baasis. Aa, okei, ma dropin sulle asja. Aga jah, ma ei tea jah. Sa võiksid main gunnida ikkagi seda kui 9, millest sa oled. Siis ma olen kõik erilgi moona peal vaata, siis meil ei lähe see laskemoonaga. Jaa, muidu läheb hapuks. Master. Mul on peale ainult kitsaks. Mina. Näe, ma dropin sulle need asjad. Ma ei tea, siin kastides võid ka vaadata on siin. Ma ei muidugi praegu ei jää silma sinna mitte väga mingit attachment. Sellele AK-le saaksid seda neljases tuubi näiteks peale. Ma ei saa üldse aru, et see attachment siin peale panna. Annes modify. Relval. Ja siis on mingi kolm kohta, mis selle kuuendal relval, mida saab panna. Kolm või neli või? Attachmenti. Ja kõht söö täis enne kui lähed. Aga siin kastis kuskil oli mingisugune kuradi järse neljames kõup ka selle või selle. Aga liilingu neid mingid asju on või? Mingid. No ei olnud. See ja neljandas skoop, ei anna tunda küll, et oleks. Ta ei skoopi väga, jah? See on maksimum üks pool. See ei toimi siin nii nagu teistes mängudes. See ei toimi üldse nii aast. Nii, mina olen valmis. Jah, ja Rauna hakka juba kõplema, sul läheb kõige kauem. Jah, mis on suubutit. Suubutit ei saa sellele SMG-le panna võitlema. Ma ei tea, ma ei ole proovinud. Kütte peab panna sama äkki paaki või midagi. Näe, proovi. Ma arvan selle saab suubsi ka panna. Vaatame, proovi maha. Kohe auto. Jah, tulevikus saad siklis, saad juba suubsi panna. Meil on
saaks ja siis läheb damage väiksemaks. Mul on praegu mingi trigger grupp on peal semi mode. No okei, pane praegu, pane ta sinna attachmentide kosti taga. Attachmentide kosti taga. Ma ei, no vaata seal, kus on need igasugused jubid ja vidinud. Vispeda sinna sisse tagas, kui sa ei taha. Ja hakka juba jalgrattaga kõplema. Isegi ei tea, kus ma nüüd mina tean, aga ma sõid. Naabi poole. Vaata kaardiga, kus on. Talve alale näe. Naab on seal missiooni juures, kus hakkab. Tema saab neid viisi käivitada. Palju peab kuradi freimid ja asjad muidu maksavad selle punnvõrrine. Kes siin need mootorat ehitajad on olnud? Mida see? Punnvõrr, kallis see punnvõrr teha on muidu. Motorcycle või? Jaan taga kallis. Mingi 50 Fortnite stiili ja natuke midagi veel. Tihke punnvõrr või? See, matikas. Ma mõtlen väikest punnvõrre. Ma mõtlen, et võin teha. Forged Ironit on vaja ja siis... Ma vasen sellega siia maale ringi juba rahulne. Nii, ma hakkan kuulema. Ma vähe kiirem. Ja rohkem kütsida. Nii, naab on seal. Okei, ma olen märgi püsti. Ja hakkan liikuma. Võite baasi uksed kinni kealt, jah, ilusti. You are freezing. Kas ma surun? Ei, ei sa sure. Ei, see mingi kalorid läheb väga rohkem, mul midagi. Kuidas me seda Ford stiili praegu peale tuleb normaalselt? Ford stiili ma ei ole sul tegema, panin seal all, oli ju Iron otsas. Tehkas Ironit sulatama. Ma panin uuesti täis Ironi. Ja ma seda sulata parevi, siis saab teha. No siis kui läheb siklite tegemiseks, ma sooviks ühte endale. See on mingi 40 stiili, siis ei ole mitte mõni. 40-50, see on nii väike suma. Selle Rauno selle missiooni käigus surma ei tohi saada, siis sa läheb nagu nii arti, noh sinu jaoks nagu missioon persega surmas. Miks? Ja nagu sõjas, saad surma, siis sa oled surma saanud, sa ei ole võitnud. Ei nagu missioon failed. Ja sinu jaoks. Sinu jaoks on läbi siis missioon, kui surma saanud. Nii et ära väga peale üksi rassin. Ja hästi oluline on teada, et siin on meie saame 11 kõik lasta, nii et väga oluline on vaadata, keda sa tulistad. Selle level 5 on kureli päris võitad kollid osad. Et 11 mitte tulistada. Ja ma olen isegi igalik tohtnud. SMG damage on enam vähem sama kui Absolutid on seal nii väike vahe. Minu arust Assaulti on praegu 60, SMG on 35. No moodi peale panen, sa tõstad juba SMG ja seda damage'id päris palju. Base damage oli... Ja mis seal vahe oli, mitte mõinnegi minu pärast. 37 midagi oli sellel SMG väed, tier 5-el. SMG base damage. Sul on level 1 ja selle pärast natuke väiksem. Ma ütlen tavaline, ma ütlen põhjas levelite püssidel ja automaatil ei ole nii väga vahet. Damage'i vahet, see on nii väike. Ta keegi saab kraftida mulle seda tier 5-ta, aga see on väga välis. Ei ole ta kallis, aga mul vist tuleb jälke selle peale. Jääb see kord SMG on, mida all ta on üldse. Mul ei ole ka õpitud seda.
on SMG olemas, aga ma ei tea, mis kui pelkida taha. Põhine. Ta minu arust läheb Gunslingeri alla äkki või? Handgun on ta ju. Vist. Ja Handgun SMG. Mul ei ole agiliitis ühtegi hunni, ma ei saa sinna küll midagi teha. Ma tean, et saab osta ka. Nii on taga palju kallis, see on mingi tier 5 või mingi 20 000 ei. Oota, ma panen B-trolli maha või? Kus, mis maja see on? See sama ei võt sees. Jah, pillimaja, kus ma olen nii kord katki läks. Ma vaja küll paneme siis selle B-trolli maha, kuigi ma ei... Ei, mis see vahet on, kui ma B-trolli maha pean, mul on juuri missioon läbi. Jaa, aga sa saad oma asjad vähemalt käia lähedalt kätte, muidu sa pead hakkama baasi juures siia jooksma. Selle mõttega ongi. Saad sinna spooni. Aga sa pead ära unustama, see mitte ära unustama, vaid kui ära unustada, kui sa pärast tagasi lähed sinna baasi, siis pead uuesti sinna B-trolli aktiveerima või midagi või? Mis ma usin? Baasi B-trolli uuesti korra maha panen. Mis on siis selle B-trolli siin maha panen? Mis on maha panen? Mis on? Ühe klapiga keerab teisega. Meil läheb sõjaks, ärge praegu tulge möllama. Jah. Vestid võtke vastu, ma seerisin juba. Oota, ma tulen sinu juurde, et te läks, võtta toimiks ilusti. Jama. Mis on olema? Kuidas missioon? Näe. See ju märk seal... Ja võtad Tier West, Tier 5 ja võtad Linux. Jah, vaatad lak... õue pilvedesse ja vajutad Linuxest. On kõigil. Jah, West on olemas. Näitab siin kolm... Oota! 3,3 kilomeetrit näitab, aga aga märk on siin. Trackib lihtsalt teist kõesti jälle enne. Ma arvan. 11 meetrit, nüüd on õige. Tegil on olemas kõest või? Ja ma panen siis keema. No jah, jah. Käsirelvale ei jama üldse, kohe tulistama. Ui, putt. Pellikust tuleb veel paar liike. Kisil peldikus ja kapis ja... Ma ei tea, et jääd seal orgi. Peldiku kapi orgi ja... Algab nüüd... Ei, on ju, alati on ju nagu mitmed kesi kuski kapis ja mitmed kuski pisikad, kus ruumis istuvad koos. Mis värk on? No nad käivad nagu naised mitmed kesi koos peldikus, see on huvitav. No miks käivad mehed mitmed kesi koos peldikus? Siis on ka huvitav. Siis on ka huvitav, see on pristikuse. Seened võik ära korjata siin. Jah. Ma olen korjan ära. Et sa ei unusta siin palju seeni. Sina seeni, karu ära korja seeni. Korjan ise, korjan. Noh. Ja ta läheb liid rohkem. Ta saab rohkem kätte seeni. Surrõis, ikka ei saa surma mine peke. Jah, tule on jolja. Mis see siin teeb? Noh, see ei ole teeb. Okei, tule tukse peal, ma ei hakka siia pressima siis. Nüüd saate veel pihta ka.
aga ja Maia magab, et täna vaikselt olen, ma ei saa mühkida, aga Maia otse all, mis on haige. Jah, jah. Ära lühi käis seal seal. Ma ei saa aru ka, kus ma lühin siin või, siis täitsa peres. Ai, võtsi küsida, mis sa lühid seal või? Vaata see, et ma, kui ma tooli liigutan, siis alla on kuulda nagu mingi ilgelt tugev. Ja ma saan aru, jah, jah, ma saan aru, ma lihtsalt nokki sinna, ma saan aru. Mingi kõige. Mul on siin samamoodi, kui mul õepoiss üleval seal kõnnib või midagi ma kuulen ka. Et see, et ma saan nagu aru. Ma lihtsalt isama nokkisin, et tema ütles sulle, et mis sa nühid sinna. Ei tea, sa nühid. No õhtu hiljem nühid ka. Liikuge edasi vähe. Üle armaid, ma ise enam tapeta midagi. Repair kitki on sul vaja. Mul ei ole sõistes sõhtes. Oi jumalauda. Näe, ma viskan sulle maha. Võtre, et ma pean repairi korras. See on surnud. Prepare for conflict, hästi ütleb, prepare for conflict. Näe, alalil on siin taimekasvatust töös. Või olete keegi vaadanud, kuidas kas nende lillede ja nende kasvatust on? Ma mõtlen, et... Siit uksest peksavad vist läbi hakkavad tulema, jah? Väli on ma need olid olla. Neid ei pea tapma. Mõtsin, kus ta selja tagant tuli ja kõhjus seda ei tuks ja lähti. Alla välja minema. Ja üks see ka veel. Poppen pildis. Oi. Tõlts actionis. Võime korjata ka avariga, me ei pea vaeg möllama. Ei, ma enamasti teingi siin järel korjamist. Mõne üksiku zombi olen neist maha lastud. Noh, kuhu nüüd siis? Kuhu nüüd ma ütlen siis? Kuhu nüüd? Kõik või? Ei, ei viha. Ja lõpus tuleb päris sitaks neid. Mis see lõpp on? Seal tuleb ka otse kõrgus lähed, seal tuleb päris palju neid kurel. Ei, praegu siin ei ole mitte kedagi. Kohe tuleb peale seda nuka taga. Täitsa tühi.
sa juba juhtisid okei okay. Ostsid ära kõik või? Kõik ei ostnud skännid ostan ainult siin tuleb päris palju neid siin peab ette vaatama siin peab karjaga kõik laskma hakkab iga poolt tulema neid ülevalt alt noh, ma tulen ka teie kõrma ka vähe tuleb neid trepi peale no meil neid üleval seal vasakul pool on päris palju neid on kes praegu ei tulnud veel Reisol täpselt jooksis Alar tahtsid seda Alar tahtsid seda lasek Alar hiil on kus ma nii raigelt mollisin sa jooksid täpselt minu kuradi sellest tulejoonest läbi sina tõmbasid mulle mhmh ma mõtlesin mis asja ma ees kus mu elu jääks saadi siin saja elu hea meelega lausa ma vaatasin ma sihtsin zombis järsku Alar jooksid tulejoonest läbi hops jaa jah, ma ise oma lollus võtta ees see tohi vist jah läbi joosta saab ikka päris jõuks jääks sama sille taga ja ta siis ainult ühe korra jookset ega rohkem jookse tõitsa kuts mul ei mahu nendega võta ise et peab mingi sitte minema loopima sul on elus juba aega aru tahtsid vä no ei no mul said bändid otsa aga praegu ei ole veel elus no niuke möll käib seal uks vahel kus see robot on mul auto on roboti käes need ma ei viskasin maha siin siin all terve perse täis toimetavad siin kas ma saan talle pihta ka või aa nüüd selle ka on vä aga kuidas nad nüüd siin alla me just olime seal all nad tulid siit hüppasid alla nad ei saanud siia siia nad ei saa kus ma praegu olen aa seal on see võlukast vaata võlukast midagi head ei olnud ainult Food Pander mingi kast on mis oli nagu nagu saab hunniku süüa see on aa siin all on veel üks võti võtta sealt saab edasi jah ülejäänud munnid peaks siin olema kõik aga siin all on võti võtmata veel teate siin ukse juures jah ei lihtsalt teeb ukse lahti aa seal ei ole midagi või kuule kas sa sinna kõik sai kuule siit kukuvad alla spetsialistid tulevad
jaa, mõtlengi, kuidagi ei ole palju rohelisem. Oota ära, siuksid liigutusid ees, muidu saad kuulima teine kord. Mõni tahab testida, kui täpne laskur oled, vaata. Eks aval kukkavad lihtsalt. No, sealt tuleb veel. Lähme üles. Veel rohelisi. Okei, oleme alles. Mine pekki, mida sa hüppad siin tervoroos? See hüppe oli või? Väga ilus hüppe oli isenesest, jah. Veel vist. Ma ei tea aru, kuski keegi jälis. Äkki tuleb, jah. Vahest on ära, et tulevad, ma ei saa aru lihtsalt need kõik rohelised. Noh, noh. Ei tea, jah. Noh, mina ei saa nii kaugel lasta, me nohtume, et lähema tulevad. Veel tuleb, veel tuleb. Kuulsite, jah? Incoming enemies, prepare for conflict. Aga kde? Küsimus. Karu rind on rasvane, läheb kõige esimene. Seal on ka mingi võti või ei ole. Aa, see on juba lahti tehtas. See tuleb ikka siit minna. Me tulime siit. Jaa, lõpp on siit otsa, aga... Nüüd saa nagu, mis need kõik kollid on, miks nad pära persis on kõik. No on seal üleval kuskil. No häält on kosta, aga ma ka ei saa aru. Siin üleval. Siin mina olen. Siin on kõik. Siin võiks rohkem olla kedagi. Aga näitab siin 20 meetrit, siin pea kohal on mingit tõlba jalval. Kuskil siin. Kodane täpp on. Klaasi ei saa vist neid killida. Ei väärm. Oho. Võtad pakkus, see tuli. Ah, kukuvad alla. Oh, tule ära sealt. Noh, näed, läks peoks lähti. Oi, näe veel. Ma lähen ära jõuks juks. Oh, Toivo! What the fuck? Mis see oli? Mida perse? See oli see õli tünn. Mingi tünn enda sõhku siin. Jah. See keegi... Karu, tule siia poole, ma lasen seda tünni, mida on proovida. Lähme natuke ülesse poole. Nii, kas ei ole see tünn? Saime teada, et ka tühjad tünnid plahvatavad. Sain kurek level 6 stiil pikkaks. Ohoho, see on küll täpselt sulle paras, aga noh, sa radid augeri peal, see pole vahet. Ei, mul ei ole vahet. Ja see endale tahab, raab, sa tahad endale peal kuus tiim pikkeks. Ust saad lõhkuda? Ma võtsin ka augerit. Võid mulle anda, ma saan uksi lõhkuda paremini. Kolme vastu anda. Aitäh. Kus see kuret sajab alla või? Ma ei tea. Vastuse peab kuku meil või mis kuret peab? Mingi horde tuleb lihtsalt peale siin juba.
Natuke liiga palju rohelisi on siin. Clear area näitab sinna üldse kuskile. Võibolla neid rohelisi tuleb vastavalt paarti suurusele. Vanast oli mingi teema siin sellega, et kui mingi lärmi tegid liiga palju ühe koha peal, siis mingi screamer kutsus horde kohale. Ma ei tea, kas see tänapäeval ka enam niimoodi on, aga... Nii, vaata tuleb vaadata, kus need märgid on. See näitab siia kuskile, siin vist, ma mäletan, vist oli jah, paar tükki neid. Kus sa üle on kuskile? Kui me ära, kuskil on ikka veel kedagi. Kuski üleval on veel. Me peame siit samast üles minema, kus need zombid kõik alla kukkusid. Kus me üldse tulime siia, ma ei mäleta. Roheline on ainult. Dropped loot, mis siis? Noh, juu ei kõlvanud. Me tulime alt seal. Ikka tuleb, neid jääbki tulema või? Mängi lambi rohelise asju tuleb, tuleb ja tuleb ja tuleb. Aga kahtlane. Nüüd zombid ei puutu praegu asjasse, meil on vaja üles poole saada, kuidas me sinna saame. See on seal, kus need zombid tulid. Siit. Sealt. Üles, jah. Taasid üles minna, siin kukkub alla neid ainult. Master, we are not alone, öeldi. Mida uudistab? Valitsevad. Oho, see pisa. Ei juba üle sellest. Ma ei tea, mingi kõrdi külle peale kargab siin üles ära. Pane see, mis on... Ei saa, see betoon on ülaval. See ka. See blokkar on see üte on tegelikult üsna lihtne. Sa pead lihtsalt viimase stepi peale minema selle kuradi redeli. Või on see trepi ja siis ta hüppe. Palun. Väga jah. Mis te mõllate siin? Kohe vaja võimelda. Kõiki teeme. Ette peale lobis. Lobis. Oh, valmis. On jah. Võime treider võt tagasi. Jep. Võssem, võssem, võssem. Aga jah. Võssem teed vätsu. Võtame siis sama. Kurat, kus poolt me tulime? Kus me asjad on? Siin minu juures. Kadud. Eksid juba. Päägid üles või näed oma need magamiskottid. Magamiskottid? Pärast unustad ära jälle, kui kodus ei pane seda. Rauno on seda ära ja seal paadi üles unusta ja magamiskotti ümber tõsta. Ja Kristjan unustab ka ära. No ma ka tõenäoliselt. Sa mõtled nagu korraks võtta üles seda nuusti maha või? Jah. Muidu sa ei spooni sinna, spoonid siia, kus sa praegu olid. Rõkkad sellesse maha, mis kotti spooni või, kus sa viimati maha olid. Mängin treideri üles ka ära, kui ma siin juba olen, ega siis mis siin nii nalja ei ole. Jah, mis head pakutakse. Mis siin head pakutakse, mis siin pakutakse.
ma arvan, ma pole üli pikka aega ühte mängu lihtsalt nädal aega niimoodi järjest lasnud. Põm, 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 iga hommik alustan ja fucking öösel. Kunagi küll oled ju. Kunagi olen jaa, aga noh. Ei ole kunagi, isegi mina olen näinud, et sa oled mänginud. Ma ei mäleta nüüd kohe sulle öelda, mis täpselt, mis mäng see viimane ole. Ei kinni. Ma arvan küll, jah. Kononid sai ka algusaastatel ja päris palju tehtud. Õigus, jah, Konon oli ka jõhker. Ei hea, sul oled siin ikka päris palju mänge mänginud. Kõik sellised ehitamise ja baasi valmistamise mängud on nagu sellised huvitavad, jah. Sa oled ikka siin enne ka mänginud niimoodi ikkagi. Tuleb nagu kohe meelda, mis see viimane mäng oli, aga... Ja sinu kustumatu lemmik Black Death on? Kahju jah, sellest mängust on tõesti kahju. Mis see oli? See oli siukene huvitav mäng inglise mustast surmast ja asjast ja väga lahe. Ja. Keskaegne teema, aga mäng ei tahtnud kuidagi areneda. Või kui arenes, siis arenes tegi taand arenguid. Reklaamiti alguses mingi hullu asjaga, et tuleb nagu, et kuredi umbes, ma ei tea, maailma parim, kuredi mäng on tulemas, siis tuli välja mingi käkerdis ja see nagu oli jumala paage täis ja ma ei tea, ta nii aeglaselt parandati teda ka. Eks neid kotid ära, see raha kätte ja selle pahvani juba. Tegelikult nad ei saanudki väga raha, neil oli nende probleem, miks see mäng ära suri. Tegelikult ma kirjutasin ka, rääkisin nende devidega ja kõik, no mitte devidega, vaid need, kes seal töötasid. Et nad panid algul liiga palju serverid ülesse ja rahvas lihtsalt hajus serverite vahel ära. Ma ütlesin, hoidke üleval 3 serverit. On vaja üks Ameerika, üks Aasia ja üks Euroopa server. Ja siis hakkate hiljem lisama. Ärge pange, inimesed tahavad mängida teiste inimesega. Ei. Neil oli mingi fucking 20 või 30 serverit üleval, inimesed lihtsalt kadusid ära. See oli nende kõige suurem viga ja mängijad läksid mängust ära sellepärast, et teisi mängijaid ei olnud. No, kõik olid laia. Ja serveris oli hea, kui vahest nägid mõnda teist tüüpi ja kõravasti elasid üksi seda serveris. Jah. See on nagu mitte single, mitte see siis, mitte nagu multiplayer või nagu single player või? Mm-hmm. Võtsin valetasse üles, ära korja sitta maast üles. No Rauno, mis auinnaks saab? Ma ei tea, ma ei ole veel kohal jõudnud. Selle eest peaks nüüd päris hästi XP-t saama. Ja ma sain juba seal tappes, kus nagu XP-t. Ei, aga selle ülesandes saab ka päris korraliku summa. Au ja kuulsus. No näe, Rauno on level 30 juba ära räägi. Nüüd hakkab küll sitte reis kauinaks. Tiid, klaak või viis, kuredi bändid sitte. What the fuck, me? No vähemalt Tiid, klaak ja saab raha reis. Jõra, no. Häh? Kohe võtan oma suure saagi sitte ära. Vaatan, mis ma saan. 45 on XP-d ja 4000 tokeni. Amazing! Ma on. Midi. Auto, shotgun. Noh, level 4. Miks ta ütleb, et damage on 13? Millel? Selle shotgunil. Mis shotgun see on? Auto, shotgun. Mis level? Level 4. Mille jääd on pastureer, sõtta? Või noh, ta ei ole paske, aga ta noh, ongi... Ta on nagu räigelt kallim kui SMG. Ei, no loomulikult on. See on no, kõige parem shotgun, aga lihtsalt ta on levelilt on väike. Ei, neli on juba, jah. Ennem sain level 6, ma ei tea selle ainult Kristelil. Ta on just nüüd 31. Või see on nagu üks bullet sellest shotgunis on 13, aga ta viskab nagu üli veel laiali. Jah, sa lased jah järjest sellega, ma autos ratkan, üks pullet, ei mis üks pullet,
ühe kuuli kaupa lased, jah. Ei, ma mõtlen seda, et miks see damage on 13,9 ja SMG on 35. No võt, sellepärast, et teine laseb, vaata, shotgun laseb ühe kuuli, siit laseb teise kuuli, siit laseb kolmandus, auto laseb trrrrrrrr, mõistad, kiiruse vahe. Shotgun laseb nagu, shotgun ikka, ta laseb ühe kuuli ja siis laseb kohe teise kuuli, aga sa ei saa lasta nagu automaat valangut. Ja ma saan see pointist aru, siis point ma ei saa sellest peale, kui palju tugevam on see shotgun siis. Näe, mis on olemas, siuke asja on olemas, no Grandpa Awesome Sauce Bartering 20% 30 minutiks. See on küll hea uudis ju. Ma pean selle igaks juks ostma, kui pärast kunagi on vaja mingi üli hea tiil. Shotguni damage ta näitab väike, aga tegelikult ta on suur, tal on peleti damage'it näitab. Aga ühes kuulis on 10 peletit. Niku 13 stämmi on 13 korda 10. No tal on need väiksed, need ju peletid sees on. Siin kui kuuli vaadata ammad, siis damage on jah peleti järgi, aga peletid on 10. Võtta damage on üle muudest. No siin on autoshotgun. Muidu krähtida mulle seda SMG-t siis või? Mingit kõrgemat levelit. Ei saa, mul ei ole seal ühtegi seda punni. Noh, siis ma ikka vist SMG-di kasutan. Ma võin sinna pole liikuda, et ma saan SMG-d ka teha. Vaja vähemalt 7 punni panna, nii kui siis. No siis läheb väga kava aega, nagu sinna jõuan. Ma arvan, lihtsam on osta lihtsalt, siin vahemalt müüakse neid kureni paarkent on, nii ta ei ole väga kallis. Thanks for the business. Stay safe out there. Thanks for the business. No muidugi, muidugi. Pane kuri seda äärt vähema. Mõte, meil ei ole vist venna, kas meil on mingid moodse, mida saaks, mida ma saan oma shotgunile peale panna. Kindlasti ei leia midagi seal. Ma praegu vaatan, et siin seda moodse kasti, aga siin on nagu sellised mingid shotgun esimest leid. Ka vist võib olla midagi siin kuskud. No, mingi asjad on teha.
siin mängus on muidu mingid Red Dotid eeses ka või ei ole? Red Dot siin peaks olema, jah. Ja kuidas neid craftida saaks või kas selleks on enne mingi skilli vaja või? Pead ostma poest või sul peab joppama kui leiad? Ma olen ka juba poest ostas. Erinevad poed on erinevad poed, me võivad erinevad asju. Resipi võid ka leida. Aga kellegi ei ole seda. Veel ei ole, jah. Kui me lasime vibudega ja kuradi lõime meleedega samale esimesed kuradi 3-4 päev. Eks teed, et mag mood läheb sul pumbale või lähe? Mag mood? Viski sinna magi sinna kasti ja vaata, kui mul läheb pumbale. Ma pole lõstanud midagi. Ta on moodi kastis, kõige paremal on. Ma ei proovin kohe. Osad moodi nagu lähevad osadele ja osadele lähevad. Ma ei muud õnnetud. Jaa, selleks ma. Ta tõstis seal. Tämätsid. Mul oli 19, nüüd on 27. Ei, ma ütlen nagu tämätsid ja seda tõstis ka. Ei, seda ta ei tõstnud, ainult kuradi... Salve, jah. Noh. Generator bank, siuke asi. Breaker mode ka. Ja kas see ka toimib sul? Mis asja võtta? Sul on mingi veel või? Muscle Breakeri. Mul on mingi kuradi shotgun taktik mootor peal. See annab mingi ühe tämätsust endis juba. Aga see peaks mingi recoili vähemaks tegema, ma ei näe, võibolla tõstab midagi. See vist ei lähe, see nüüd shotgunil asjad selles. See peaks roheliselt olema, osades see võib-olla sobi. Jah, ei lähe, jah, vist. Ei no, mul see mõttes damage'it on nagu pluss üks juures, aga ma ei usad, sest rohkem saab. Ma panen seda. No see on juba päris palju. Iga kuuli kohta pluss üks on 10 kuuli, see on pluss 10 damage'it ju. Seda, jah. Jah, auto keres skemaatikus on. Josi? Auto kere skemaatiku. Ei. Kas nüüd saab autot teha või? Kas on kõik auto hüppe teha? Mõlemad see esit või teha. Kuidas muidu neid järgmiste tiiride missioone saab? Teed piisavalt kava ühte seni kava, kui ta on special missioonil sulle, siis sa pead kuskil teise treide juurde minema. Lõpetad selle ära ja siis järgmine päev on tier 2 questid tema käes. No. Ta minust palju ei tahtnud, see esimest tahtis, jah, ma ei tea, võibolla vähe rohkem 10 kasti võibolla asjad ära teed, siis saad võibolla kahe peale. Ei, ma tegelikult ma praegu tuleb meelda, et ta vist mainis midagi, et ma tahtsin võinud selline küsimus. Kas ma tahtsin, meil on, ma oleks saanud see treide käes küsida, kas on mingi special questi või nagu arust. Kui ta on special question, siis selle tee ära, jah. See on lihtsalt, et tead reise treide juurde, saad natuke XP-de. Järgmine päev on sul tier 8. Jah, tootamispeas. Kuule, kaua sa siin poes nüüd oled? Minuga räägid või? Minuga, jah? Ma ei teanud, et sa mu kõrval oled. Viis ühe kaua poes.
ei, mul on kohe kõik, mul on nüüd on seal, olen viimases sektsioonis. Palun. Võt nagu naiste rahvas oli kohe see. On. Ikka. Iga palju asja maadate seal. Leheküljed on mitu. Väikse skoobi enda magnumile ma saan lõpuks sihtida. Issand, kui hea see nüüd on sellel. Issand, kui hea. See on ju lausa fantastiline relv. Mul on vist olemas kõik asjad, mis mul vaja on. Punktid ka veel kunagi nulli saama oleks väga hea. Ja, mis on vaja on, et sa meil mootorattad saaksid teha? Ja, see on ühe asja teha ainult. Kui vaata. Ma saan neksult teha 15 duct tape'i. Ülen on suva. Teen duct tape'i. Kokku siis 30 kui kaks paiki teha. Ja sa näed handid, ka hiib saab teha neid. Mides sõist? Teisi, jazzisid saab teha. Ma saan jazzi teha, jah. Teeda, see on just teipi tahtnud seda, et see on seda korvet stiili saab. Motorcycle jazzi tahab saada 37 Ford stiili 15 teipi. 15 lederit, jah. 37. Teibi ratas. Täitsa perses. Ma pean hakkama siin juure liimi sulatama. Osta poest parem need. Võid liimi sulatada. Õigus, need klaastopse saab ju niisama teha. Oota alal, kas praegu arvestad, kui me raks motos või tahad maitan siit üle. Stiili sulatama. Kõige jõelda, oota. Mul on vaja nii... Kas meil on vaja nii klaaspurpe juurde? All forces saab teha, jah. See ei tahtnud midagi. Klei ja sand. Sand, jah. Ei ole vist midagi. Ma saan nii kui nii siin juhe jookseb sul kokku, kui ma ütlen sulle midagi. Tee midagi. Ma vaata käisin see traderis ära, nüüd ma võiks veel ühe päeva ootama, siis tulevad need kaks kostid. Jah, kui sa ära lõpetasid selle special missiooni, siis järgmine päev tuleb alles tier 5. Sa ei taha millega pärast kohe anda nüüd.
kurat, igalt poolt vesi ära joodud juba kraavides. Teis poole meeleks kraav, mis peaks lett teis olema. Teis pool baasi. Kus ei ole katki tore till. Steel tool schematic on sul õpitud naab. Jaa. Kes steel tool see oskan teha?
täitsa putsis, ma olen täielikult. Täielikult kinni. Jah. Ma ei saa väike aga. Kõu ära midagi. Vesse? Oi, ära saadab nii kaua aega. See hukkus. Tule vaata siia. Mingi sa auku vä? Ei, see ei ole auk, see on lihtsalt tekiil, see pikk, kus ma olen. Sul laudu on vä? Aa, jaa. Ei, neid kuradi kaste treime vä? Jaa. Ja neid saab nagu üksteise otsa panna niimoodi, et hakkad nagu hüppe pealt nagu paned vaata, sa saad nagu torni jääda. Jaa. Juba. No, saad välja küll. Jaa, sain üles, võtaks välja. Ja ma mõtlesin, ma jäin sinna. Kuule, kas mu generaal olla? Siin on selles mõttes lihtsalt ikka tehtud jah, et sa võid ehitada igast asju kohe lampi. Mm. Kuule, kas mu generaator ei saanudki valmis? Ma olin generaatori tööle. Ei tea. Jälle on kuule pandud mitme miljoni eest, aga kus mu generaator on? Johnson, trapid oli läinud. Tõra. Ma panen korra kuulid kinni. Ma teen minut aega läheb, ma teen teipi valmis. Teipi saab käes ka kastida. Ta saab. Oota, ära pane veel, ma panen generaatoris ka ennem kuuledega. Pane ennem generaatoris. Ja viimi teed siis crafting pensis. Läheb vähem resursse. Kuulega shotguni kuulen, kui raskelt nii teha. Või neid on sama lihtne kui, või noh, sama moodi keelsi kui rifle kuulid tegema. Käes saab palju vähem seda teipi või ei saa või? Ah, ei saa ka, persa osa juba valmis. Sorry. See teeb mingi sekundis seda teipi enda. Et vähem, täpselt sama palju. Üks ja üks. No ma ei tea, peab ta jah shotguni kuule ka pärast tegemas. Ma mõtlen, kas neid on raskem teha kui rifle'it tuleda või? Ei ole vist. Mõnes mõttes ei kergem vist, sest... Siis on eriti. Sellepärast, et... Aga kuule, generaator oli kuskil, ma nägin siin ühte generaatorit juba. Generaator peaks jalutama. Näed, siin kastis on generaator, siin. Teises kastis. Ma panen kinni sul selle generaatori või? Pane jah. Generaator peaks ise kõndima. Paneb punna. Engineit on vaja nüüd. Ma arvan, ta ei tahtnud tööle hakata. Ma teadis, et Kristjan paneb ta nagu jõhkralt tööle. Ma panen uuesti bulletit tegemas. Nüüd tahab mootorit või? Ma ei tea, mul on 56 teipi valmis. Ma panen siia kasti. Siklit tahaks, aga vist ei ole stiili nii palju, kui 32 on kastis ja all on. Jah, päris kähku valmib, 9 sekundit valmib üks stiil. All on 30 juba, tuleb hea aeg olek tulemas. 62 stiili on siin kastis. Mootorid on või? Taad, ma olen tuua sul mootorid. Too mulle palun, jah. Ma pean uuel generaatoril oleks vaja mootorid panna. Raura. No. Siin ühes kastis on ka muidu shotgun ammo. Mis asi? Shotgun ammo on siin ühes kastis 266 tükki. Ma viskan kogu aeg sinna seda shitta. Pelete viskan ka sinna kogu aeg.
meil on bensiini juba väheks jäänud siin. Kuidas sul naab bensuga on? Mingi 3-4 kilo on veel siin üleval bensu. Pole väga hittagi. Ja hakkas jalameheks uuesti, jalgratastega sõitlu. Suur küna läheb aga 10 000 litrit. Seda Stävi stiili üldse õpitud või? Autosid väga ei tasu mul lammutada. Väga ei olegi väga palju lammutada, siin ma olen suurem osa lammutanud. Ma olen mõned üksikud enda pole. Peab minema kuradi õli kaevandama või? Oi, siin jah. Kõrbes on näin. Iskan 90 000 kankuses. Iskas on maa. Praegu kuidas gunpowderit asja tuleb peale või? Ei tule. Koolel osas on. Kool, jah. No 6000 stat, mis seal oli, sellest ma tegin ära kõik. Kool ei ole. Kuule, siin ma pean minema kooli hoopis kaevama kõigepealt. Püssirohi uuesti jooksma. Kuali ei ole, leedi ei ole, kleidi ei ole. Midagi ei ole. Sviia on, rõõmustage, sviia on vähemalt. Kõik hakkab otsa saama. See on küll halvasti. See on minu forge, see on läinud minu varustus kohe, kui on seal kleidi asjad. Nüüd saab otsa juba. Aga rõõmustage, sviia on vähemalt. Mis see kõige kriitilisem on praegu? Kõige kriitilisem on bullet tipid on otsas, LED, klei. LED ja klei või? Bullet tippe mul ei ole väga palju enam, need on juba. Ei, need ei olegi enam üldse. Keitsi on veel. Nüüd ma panin tegema ka, aga bullet tippe ei ole jah. Või, ma lähen siis LED ja klei kõigepealt kaevama. 1500, 1600 keitsi tuleb veel. Press otsas jälle. Ja neid jah. Võibolla homme viib see kõredi türa mulle lõpuks ka mingi augeris. Siis oli, kui ma selle kõredi 60 000 ära ossin, ära iskasin kõik raha. Siis oli mingi. Aga siis jõud raha, et tõsta enam. Jah. Kõik poed läbi käinud, isegi selle all poes käisin läbi, et kõige kaugemad. See kõib nüüd. Tõmbame siis augeri käima jälle. Rauno, kui sul meiegi teha pole, võid hakata kuredi kleid labidega kaevama. Kleis hoid. Kus seda üldse saab? Lihtsalt maapind. Kõik roheline muld on kleid. Kleis hoid lihtsalt. No seal pole vahet, mis level sa oled. Meina see mõttes, et mingi punkte pole pandud. No midagi ikka saad. Jah, midagi ikka saab. No kas meil mingi... Ma lihtsalt kuredi, kui mul on... Mingi normaalne tööriist on kuskil, mida seda teha või? Mingi labide sult. Aga see ongi täiesti tavalise labidega teid või? Jah, labidega kaevad maad. Mul lihtsalt läheb mega aeg, kui ma siin pean kuredi leedi kaevama, siis pean kuredi pärast veel kleid kaevama, siis ma nahku pean veel pärast veel kuredi võli ka tooma. Katsuma, hull. Rohelist maad. Kaevame.
Jah, löö labidas maasse, vaata, mis sa tulema hakkab. Ta läheb päris siin baasi lähedal kaevakaeva kuskil. Kaeva kuskil veel. Kellegi joovis siin kas või. Seal ei ole vahet kaupe. Ümber baasi teeb mingi augu. Igale pool mingi aukres. Hästi hea oleks sõita mootorrattiga. Ja palju seda ennast tooma peab? Nii palju ka viitsid. Põhimõtteliselt, no ütleme, lagi praegu võiks mingi 10 tonni näiteks olla. Üks generaator saab ainult olla või? 10 tonni? Mul tuleb kahe haaval. No võt. Vaesti teised. Siis vähem vingumist ja kiiremini labides tõvistama. On ikka orja pidajad. Ma laseks maha sellist. Proovin, kas see niimoodi töötab. See on mingi probleem või? Ei saa panna kahte generaatorit niimoodi tööle. Ei stäkki nagu oma vahele. Ei stäkki, jah. Ma teen niimoodi, et ma panen kõik ümber tegemas. Ja sead sinna selle koi peale ka nagu ei toimi, kui tõmmad juhtmene. No ma pean tegema niimoodi, et ühe... Generaatori põi peale ka ei saa tõmmata. Ei, ainult ühe võtab taha. Ma tegema kaks lülitit, ühe lülitit jääme tegema tarttäppidele ja teise lülitit jääme tegema teistele asjadele. Nii töötaks, ma arvan. Jah, pool ja pool kuidagi on rääkodus. 20 võtab trapp. Kõige 10 tähendab. 10 võtab trapp. Ja see võtab... Ta iskan selle õli ka juurde siia, ongi kõik 28, on 31 õli seal. Võtta juurde teha tahtsid. Tagumisse on vaja veel üks mootor juurde panna, siis... Meil mootorid tahada. Jaa, üks mootor vähemalt on veel vaja. Okidok. Siis ta toidab ära selle trappid meil kõik. Selle taadab. Aha. Võite. See on nagu hea, et see juhtmestik, mis sa võid pedanud oled, mingi hinka-vonka nagu ei sega teid ennast. Muidu oleks küll ikka päris porno oli. Jumala vahva läheks iga poolega suhtme pihta lähed, surised selle särised seal. Paas oleks särtsu täis kohe. Jah. Ei, no sa ei särtsu liitlegi põhimõtteliselt. Vaata, igal pool on need juhtmed põhimõtteliselt kui eiks. Praegu sa oled äbinestis. Valguskaabel. Ma ei tea, kas kuskile kõrgele vedama võib. Küsige sõber, jää sul maha ka kuhugi. Siin täna seda tööd ette võtta, see on õigu pikk töö. Juba nagu mingi kuradi elektrite. Ongi jah. See jookseb alla, see jookseb sinna. Siin palati küte sees olema.
saa veel teha. Ma just igaks juhuks küsin üle, et kas reaalselt labidega on see klei korjamine kõige kiirem siin mängus on üldse? Mis räägid? Et kas reaalselt labidega on see klei korjamine siin mängus nagu nii-öelda kõige kiirem viis nagu? Kui sul muud asja ei ole siis, eh? Aga mis see muu asja ei ole siis? No kõige parem on see auger, mida meil üks on, see pensu peal seda puurim. Mida? Eks põhimõtteliselt sa teeks, oletame, et kui ma korraksin praegu kuredi, ma ei tea, tund aega, siis sa teeksid tälle nii 10 minutiga see sama tööda. Ei, tee nii kiirust. Meil on pentsu praegu vähe vaata kuredi. Ei ole väga laristatud. Siin nüüd kõik hakkame siklite ja autodega ringi murama, siis hakkab seda minema ka nagu ma ei tea mida. Jälle kattele sõit. Ja kuidas pentsu saab? Auto sa pead lõhkuma ja pentsu jaamasi ja tünne vaatama läbi ja pentsu sinna. Kõik lahti ühendada. Ootame, kas lähevad lahti. See tuli. Ma kuulsin küll, et on bad feeling ütles, aga ma ei eeldanud, et ta nii ruttu tuleb. Ka veel. Kolm juures. Me ikkagi need lahti ühendame. Kuskil peidus ei ole. Kellegil ei ole kahte akut üle kuskil. On.
sa oled kuskil kaugel või? Jaa. Okei, siis ma pärast panen. 10 meetrit. 10 meetrit kaugel? Siis ma ootan su ära. Mulle mahu... 2 akut. Väga hea, aitäh. Generaator on rab 150 watti. Okei, hakkame pihta. Pidin need ka üles panema. Bliääd. Need juba üles panema. Ei valmis või? Ei, oot, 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 kas me õli on või? Panin sulle õli sinna, 31 peaks olema. On jah, aitäh. Ühe trappi juurde ja sul on veel üks mootor või rohkem või see kõik otsa? Veel laad, oleks laad veel. Ei, no kui sa niimoodi küsid, siis ma tahaks 3 veel, aga kui sul ühe annad, siis piisab ka. 3 või? No ei ka saa. Forged iron. Miks sa sööd neid mootoreid või? Jaa. Mul läheb, siis kui ma generaatori ehitan, siis ma söön 6 tükki korraga. No nii öeldakse vaata. Öeldakse, öeldakse. Miks siis ei öelda? Jaa, väga. Oi, näed. Järsku tekkisid mootorid maha. Taevas sajab mootoreid. Taevas sajab. Aga neid zombisid tuli seal taevast alla. Maal olime kukkus ainult järjest neid rohelisi elukeid seal. Nii, nüüd on siis meil see ka maksitud. See tähendab seda, et enam hetkel. Sõna hetkel ei ole meil elektriprobleemi. Ehk siis trapid hakkavad tööle minema ülevast tülitist ja alumisest tülitist läheb kõik alumine, elekter ja tiivikud. Et on oluline teada, et mõlevad töötaks. Mõlevad peab välja lükkama. Jah, mõlevad peab välja lükkama ja sisse lükkama. Jah.
saan seda parandada. Oi, seal on veel see upgrade imata. See on üks selline üks äge nagu väike nagu see meditatsioon. On. Siit saan seda parandada, siit saan seda parandada, siit saan seda parandada. Siia või mõni. Mulle boosteri proovisid ära või, Baltika peal? Ei ole, ma pole teinud veel. Ma olen õppisin skemaatiku, ma kohe võin vaadata seda asja. Saab seda parandada, siit saab seda parandada. Need sisud on tehtud. Nii, viimane trap, viimane see. Siin natukseks ajaks trapidega ühel pool. Ma ei tea, see baas on nüüd küll väga võimas juba. Väga elektrit täis. Viivad kõik asju täis. Aha, panin valesse kohta. Selge. See on alati hea mõte, panna valesse kohta. Siia. Siit jookseb. Siia. Kõvitate, siin on kolm trappi järjest, siis on väike paus ja siis on veel kaks trappi. Mine pekki. Kõvit, mina ei tahaks küll see zombi olla. Ja vahepeal sa ei saa midagi teha, sest siin on see. Juin ka veel. Siia äkki kannatab veel ühe, tegelikult kannataks ühe keerutaja ka panna, kuulge. Oi jumal, ei tohi mõelda neid asja niimoodi välja. Mis sa mõtlesid? Siia kannatab veel üks keerutaja ka panna. Kui ta läheb siia auku. Siis võibolla läheb siia, oi jumal. Põlen ja põlen. Nii. No proovime pulli pärast. On seal veel mingid asjad, mida te pole veel teinud või? Kindlasti on igasugused asju, mida ei ole teinud, jah. Ja need tuukajas siis ikka ei tööta või mis nendel on? Ei. Ei jõua sinna maani. Liiga hea baas on tehtud. Läheb siis üldse neid tuukajad panid siia või jõua. Kunagi jõuavad võibolla. Üks päev, jah. Äkki peaks siis nüüd uhkad eespoole. Jah. Nii. Selles on nii pidi ka panna. Siia ta ei mõne seda. Tal ei meeldi siia panna. Mis ta siin ette jääb? See jääb ette. Peaks need rõngad ära lõhkuma. Ripprõngad. Kaks. Ilusti kohe kaks rõngast läks.
nii, kus see on, elektri jookseb siit ja siis jookseb sealt. Siit ei pane seda, sest et siia paneb ka. Siia ei pane, aga sinna pane. Ja kui ma selle ära lõhun, siis... Näe, mis otsid siin? Mine putsi. Kaeva, kaeva. Mis siis? Tere, mul lähevad kui lavid, aga kõik on pitti siin. Repeerkitte peab kasutama. Iron shovelite peal või? Võigi. Türa alas näitsid mulle sõrvus juksed tõu, et türa ma olen kumst aukust üks aga välja ei kand, sest türa jumala purjakul. Ega sa ei pea auku kaevama, sa võid lihtsalt maapindega koolida. Nii, kas lavid on putsida või? Nii, kus ma selle leeli panen sul sinna ahju või? Jaa. No mul on neid repeerkittes igas. Ja ma ei tea, kus need saab. Vaata, uuri. Sul seda saab põhimõtteliselt käes teha. Käes teha? Vaata, kus on repeerkitt, üks punane kast, mis selleks vaja läheb. Aga vaata, et see mu teipe kõike ära peab perse keera, sest meil on see teibid on seal muidu sikli jooks mõeldud. Võibolla pead ise teipe ja kräftima. No ütleme, et niimoodi, et praegust andmete järgi on mul veel vaja põhimõtteliselt 8 korda repeerida neid. Mõssas rais. Sa oled 8 labidat ära lõhkinud? Ei, see mõttes ma pean 8 korda veel repeerima, mis ma saan 10 tonni kõtta. Arvestas nagu palju talju. Ei, ära, see oli mu nalli lihtsalt. Talju sa tahad siis? No mina ei tea, ma ise sain ka mingi 3300, ma ei tea palju sul on. 2000. No too ära siis, ma ei tea, ma ei kiusa siin. Nii, ma võin siin auku veel minna. Ta ei pane siia seda, ei pane, ei pane. Oota, Alar, sa lähed midagi veel kaevandama või? Jah, ma lähen nüüd õlikivi tooma, sest meil vaja hakata bensiini tegema, me saad muidu bensiin otsa. Õlikivi? Jah, ma pean kõrbessama, jah. Siin ei ole repeerkitte, kui sa seda otsid. Ma otsin asja. Sa pead ise kräftima, jah? No ma ei tea, kus sa takteid isega need asjad on. No, käes saab teha, jah. Ei, no, kuidas ma takteid pisan ja seda Forge Iron. Vaata, sul on, vaata inventus, võtta ressursid, vaata, sa saad ise kräftile ja asju käes. Võtta see aamri märk, või mitte aamri märk, vaid see see, kui need aamere ja müüri märk tükkava. Ei oota, aga kus see takteip on? Mul on vaja lihtsalt 8 takteipi. Ei no, need lähevad sikli peale, need takteip. Takteip on väga kallis. 8 vaid ei ole, vaid 8 on väga palju. Takteip on väga kallis asi. Aga sa tegid siis täpselt tsiklite jaoks midagi üle ei jäänud. Ma ei tea, ma ei oska öelda, seal on 70 tükki kureli, ma ei tea, kas sa tead meil midagi alles või jah. Ma võtan 8 tükki ära, kas nad on. Seal sinu siklist jääb see puudu pärast siis, kui sa võtad. 30 tükki ole sikli jaoks. Ei, see oli ainult ühe jupi jaoks. Ma sain aru, seal mingid muud jupid tahtsid veel teipi saada. Aga antke talle siis üks teine labidas, kas teil ei ole... Ei no mingu tapteipi ostku poest, muidaks ei ole nii kallis see tapteip seal poest. 2 tonni eest saad mingi kõrgi 20 tükki ja ongi korras. See kuredi labides, mis ma mõttega, ma tal teise annan, kui see ka kohe katki läheb. Jah. Ei no, aga tal ei ole rohkem siis vaja, kui sa ütlesid, et ta ei pea ju nii palju tooma, sest ta ühe labidas lõhub ära ja ongi korras. Tulevad siia labidaid lõhkuma, ma ütlen. Te kiusate, mina olen samu perse saatnud. No võt. Labida või? Labida või? Jaa, labida jah. Aga võtle, kui labidas on pervert ja ütleb, ja lähengi perse lupsti. Arvatavasti ongi. Ma ei saa aru, miks... Ta on siit varres vaatasel väga juba, et peab olema. Miks ta ei pane seda siia? Mul on nii ilus alus talle tehtud. Ma ei saa mitte midagi enam aru. Kus ma seda kuradi murki vaaterit saan, seda kuradi kliut teha? Tavalisest mingist veekogust võtta, kus püüad. Tühja neid veepudelid on vajas. Ja siis lihtsalt korjad sealt veelombist ja ongi see kakavesi. Võtad praegu. Ära joo seda vett. Pead kõhu lahti.
sul on neid , see repeer-kiti tegemine niikuinii vaja selgeks saada , sest sul need armorid ja kõik need tööriistad ja relvad ja kõik asjad lagunevad seda , et ei saa ise remontida . nii et vaata , kuidas see asi käib . jah , ja poest ka , poest võib ka osta neid algmaterjale , kui ei taha kohe otse duct-tape'i osta , jah , võib-olla tuleb odavam . oota , kliud saab käes ka või kuskohas . turreti siia ülesse . kliute selles chemistry bench'is . aga lõkkes saab ka vist muidu . chemistry bench saab vähem mati . okei . mingi kaks konti läks vähem või midagi siukest . kus need gaasis on , ma ei tea . kaks konti läheb vähem jah . Konte ka niikuinii . Konte meil ka ei ole jah . ma ei tea . kondid on seal , kus metallid ja asjad seal kas . nii , see läheb siia , see läheb siia , see läheb siia ja nüüd , nüüd läheb mäng lahti . no ma pean nüüd ju kõik veed ära jooma , et ma saaks tühjad kannud . mis asjast sa pead tegema ? ma pean ju vee sellest poti seest ära jooma , et tühi oleks . ei . miks ei ? mine tee veeklaase , neid saab alul seal Forge'is teha . võta seda kuradi liiva ja ma ei mäleta , kas sedasama clay soil'i oli vaja . ja seal all Forge'is saab teha neid tühje veetopse . äkki seal on ka need clay'd ja asjad olemas . sänd on olemas ja klei on ka olemas piisavalt . said pihta oma mõttele , Rauno ? ma , mul on juba need kaheksa klaasi olemas , ma vist tõin need . see tundus liiga hull protsess . tahad kaheksat klaasi , ma annan sulle kaheksa klaasi . no ei , mul on juba olemas . enam ei ole veel . mis suhe selle kuradi oil sale'iga on , et saada kütet ? üks ühele . üks ühele või ? jaa , üks oil sale , üks kütus . okei . hea seeg . elektrisüsteem on ka päris huvitav , niisugune paras nõksutamine , aga , aga hästi lihtsalt ja selgelt on tehtud , mulle meeldib , ei ole mingit keerukust . ma ei kujuta ette , kas ma pean selle kirkaga tegema , ma vaatan praegu , mul läheb kütet sama kiiresti kui kuradi , mul oil sale'i peale tuleb lihtsalt . valmis . See sööb päris kiiresti seda kuradi kütust . näed tuuliki või ? praegu on tantsija , mis sa tahad , ma vaatan . Vaata elektrisüsteemi . jah . ma räägin , et kui see oleks nagu nii , et takistaks teie liikumist , siis oleks ikka päris hull . jõhker süsteem . kujuta ette , kus sa seda peaksid . Alar , vaata , vaata mu striimi korra . no kuulme , kõik aeg on neid juhtmeid täis  ma seda mõtlengi , et muidu vaata , kui see segaks nagu teid ka , siis ma ei kujuta ette , kuidas selle ehitama peaks . Oh.
et ta näitab elektrit, näe vaata, sinine jookseb siia poole ja kollane jookseb üles, on ju. Ja siin jookseb nad siia, ta näitab sinna, kuhu elektri jookseb, see on see indikatsioon, mida ta näitab. Et tegelikult on lihtsalt tehtud, aga noh, teie seda ei näe, sest kui te tuuli kätte käes ei ole, siis te näete seda. Aga kui teda tuuli kätte, siis te näete seda. Mis kuradi vasar sul on? Steve Hammer. Kus üks sa ise ei regine? Ei, troppis. Ma võin sulle anda, kui tahad. Ma väga ei kasuta. Mida sa kasutad siis? Mina kasutan shotgunni ja vibu ja... Aga noh, ta on mul igaks üks askus, aga ma võin sulle anda, kui sa tahad seda saada. Sellel on... Palju tal tämm on? Kurra. 66,3. Power attack on 124. No kurat, Ironil on 53, see on parem küll siis. Ei, ma võin anda küll sulle, ma ei kasuta seda väga. On mulle jäänud kätte. Päris huvitav see elektrisüsteem, jah. Nüüd tuleb loota, et kõik töötab ka. Mida kõik ka laguneb? Ei, laguneda võib küll, jah. Ma mõtlen nagu, vaatame, kas siit tulevad need, kas meil trappi neid taarte saab veel teha. Ma panen mingisugune taat veel. Ei, aga mina mõtlen, et seda, et mõtle, kui need juhmed nagu segaksid teid ka nagu päriselt. Ei seganud siin kedagi. See... Alar on baasist kaugemal, jah? Ma läksin kõrbes. Jah, no pärast ma annan sulle. Nii. Nüüd tuleb uutesse taarti trappidesse. Ma annan nooled sisse. Aga mul nooled tulevad alles. Siis jääb tuhandest väheks raisk. Aga jah, küll vaatame, kui see letter tuli. Aga miks ta siin ei näita? Oota, kas ta on väljas siis? Oh. Aga miks ta ei näita? Et keda ta tulistab? Ma pean proovima minu ise ka start trap töötama. Ise proovime tähendab, et see on nagu katse ennast. Töötas, nägid. Näe. Ai. Assa tuss. Töötas sul. Kus mu robot on nüüd? Hiili mind. Vaata, palju hiilib ka. 25. 25 sekundi, 60, 45 pealt, oota, ma ütlen selle kohe mitme peale. Ikka iili peal, jõu. 89 peale. Ma jälle hiilis. Väga tubli robot on. Tartrap töötab väga hästi. Ta võttis mitu seda bändit siit siis ilmselt. Jah. Ala vaata aeg jookseb. Nii kui see aeg otsa saab, seal parem on, siis te võtab uue mesu. Kurra, trappid töötavad, aga miks ta ei anna mulle siis valida, keda need trappid? Ta on minu liilist kuus, ta on 30 hiilima. Minu hakkas pensusid raiskama. Kurrat, aga töötasid trappid, jah. Ma ei saa siis aru. Noh, kus sa oled? Ready for duty. Ready for duty. Muidugi, tutti frutti. Tutti frutti taab teha. Ai, siit ma praegu sööki ei võta, see on minu varu, ma praegu võtan baasist. Lühitan trapid praegu välja, nagu tundub, et töötavad, no... Ma ei tea. Enam ei ole teile tulnud ammu ühtegi zombit nagu seal väljaspool seda.
rünnakud. Nüüd ikka käisite külas nii sama ka. Ta käinud. Saaks ära katseta. Mine meelita teda kõiks. Kas keegi pani vähemalt toitu ka juurde? Toidukastis ma tean, kas ma saan uued toidud teha või jah. Ma mingid kõrvitsed ja värke enam korjasin. Paar konservi on ka seal, kui taga ei ole. Kelle on toitu praegu vist piisavalt? On. Ei, toitu on piisavalt. Mis mõtlesin, kas ma panen tegema selle koha pealt? Kas see on uut tulnud? Kui te saate, äkki teete need siklid nüüd valmis? Siklid? Mis seda sina saad vist mingid juppe teha või? Mingid juppe, jah. Ma arvan, et mis naabist ei saa võite teha. Ühte asja saab. Mina mõtlen kõiki juppe ei saa. Ühte saab ja teist saab. Teist ei saa. Ülenda on lambi. Lambid? Seal ülenda mingi latte ja need on neist vigaks teha. Tangi lenks ja siis tässi. Mis siis on nüüd õha? Mina teen jazzit, jah? Jah. Mis ma teen? Kaks jazzit, jah? Jah, mis saad teha? Motor saa ikka jazzit, jah? Leder, elektrikal, mehaanikal. Mis mehaanikal jupid on? Ah, siin. Nii, motorcycle chassis, kaks tükki, jah? Mhm. Olin tegema. Minu poolt on töö tehtud. Miks ta ei näita, et see nimel loodame, et nad töötavad need asjad. Mida ta näitama peaks? No ta peaks näitama seda, et keda see trap tulistab. Zombit või? Või inimest või keda? On kaks tükki veel, näe, shotgun auto turret ja nüüd on uus turret, ma sain robootik turret. Näed saab ka maha panna. Shotgun tuleks siia peale panna, ma arvan. Pärdan oma ammust natukene siis sinna sisse. Turetsker peal läheb ikka ammast ka päris. Näin ka mingi enemit. Kus see siit läheb? Kdie incoming? Mingi lendav asja või? Aa, tulevad mööda meie seda teed. Jaa, tulevad. Saaks ma ootab ikka tulistada. Oota, ärge tehke midagi, ootake. Ma panen need sisse. Ärge palun midagi tehke. Töötab ju. Kuule. Oota, ärdulista palun. See on katki, see on turetid peksis. Vaeval lähevad närvi, hakkavad turetid seal. Nüüd treppist on kleidima, killima. Ma olen pean alt elektriga sisse, ma arvan, et jääb rohkem sealt praegu.
vaata kui hea see su see, see kroon on hoiatav ette, see ei märkagi kohe ju. Sõuke siit ka, see on väga hea. Kõik või? Meil on uksed ka lahti. Oleme kinni. Töötasid ühesõnaga. Mu probleem oli, mure oli asjatu. Kõik, see hästi oli väga roolne. Kõik toimisid kenasti. Jätan need taartid sisse praegu, sest taart ei kasut... Oho, bad feeling about this, ütles. Millest seal bad feeling on? Enda kardab, et zombid tulevad. Perverdid tulevad kuskilt järel. Näe, tulevadki. Tema ei karda nii sama midagi. Hoiab. Kui zombi nüüd on, sai surma või? Näe, ongi siin zombi, näete jah? Palun väga. Tervelt 3500 ekspi sain, kui lasin pähe. Uksed lahti, avatud uste päev. Kas siit juba tuleb minu neid? Tuleb, see on hea. Paneme siis shotgunile ka. Troon on nagu valve kuvere. On. Jälle. Vaata kohe, ilusti hakkas tööle. Meie imekallis see turret siia palun tulista. Nii, oota, aga siis teise me saame ju siia peale panna. Millega see robootik turret laseb siis? See nüüd on kohe elektriga juba sees või? Ei usu. Aa, see... Mida see tulistab siis? Millega see laseb siis? Õhuga või? Kui sa vaatad selle, mis seal näitab selles? Oot. Aa, näed, on mingi kast vaja. Turret ammo, robootik turret ammo on selle asja nimi, mis tal vaja vist. Näed, teie chassid ja asjad on siin valmis ja ühed handlebarsid ka. Robotic turret ammu vajab ainult ironit või? Mine pekki, kas tõesti see on nii soodne või? Ironit on siin palju nüüd. Kas meil on ironik otsas? Juppen puh. Ei ole. Vaata sinna alumisse kasti. Selle raua alumisse kasti. Ai, on jah. Ma olen sinna hakkanud meid tõstnud. Ma tõin enam 30 000 seda ironit. Võite, kus see robootik turret tulistab hästi ka. Mis te arvate? Arvab.
okei , kas katsetad ? ma panen selle jah , ma olen püsti ja kes tahab katsetada . sa vist ei lase teid ju ? ei no mul on ta käes , ma saan ise tulistada sellega näiteks . ma tahan ühe leveli veel teha , siis ma teen endale uue selle drooni , ma teen level 4 drooni endale või selle level 5 drooni . käes olema või ? ei pea , ma saan selle maha ka panna . mul on vaja veel level saada . 7-11 . nii , millistel uutel ei olnud siis hammad sees ? sellel ei ole . Lock ammu . no ilusti on lasknud hammut ära siin . iga turret on ikka mingi 20 hammut vähemaks lasknud . või see trap . siia peaks ka tooma ironit juurde sisse panema .112 või ? mis asja , sihuk asi on või ? see on käes , laskmise relv või ? tegelikult ei ole , aga ma tahaks proovida , kuidas see töötab , mul tekkis kohe huvi just nüüd . kuidas me leiame ? ma saab käes ka siis kasutada . jaa . mõtleme vist samast ühe maja kohe . on siin mõni zombi ka ? mine pekki , kui palju zombisid siin on . näe , hiilis mind õnneks . see on väga hästi . Elu jumala hapus . nii palju zombis oli siin majas või ? kus mu robot on ? see üks hästi . mida see on ? aga no ikkagi . vähemalt . see ei ole ikka käest kasvamise relv . nii palju zombisid või , mingi 6-7 , ma ei tea , kui see poleks hiilinud , ma oleks surnud .
raudselt otsa. Tahtsin öelda, et midagi kiirendi oleks, aga oleks ellu jäänud. Täiesti julm, mis siin majas toimub. Ma vaatan, et seal on, kas teil bänditsid on mul. Mine pekki raisk. Raa. Ühesõnaga, töötab, turret töötab, see on tore. Kas ta nüüd just hea on, aga võibolla ta selleks on hea isegi, et ta siin üleval teeb. Näed, kaks siklit on tööle pandud. Ja küll paneme see turret ka siia maha. No seda töötavad ei ole ikkagi tähes mõeldi, kus oleks lähivõitluseks sobi. Aga kuidas ma talle siis nüüd ammut siia sisse panen, ma sellest aru ei saa. Kui sa siia maha panen, ta võtab selle üles. Pean niimoodi sisse panema. Pean kogu aeg käest ära võtma ja... No ja skännib. Ta on nagu liiga... Kas ta alla ka laseb huvitav? Ma mõtlen, et ta praegu vist on nagu liiga kõrgel, kes seal peale seal küll vist. Seal pole kedagi vastu. Mingi kaasas kantav turet. Ei töötab küll, aga noh, see on siuke kobakas. Näe, ja saingi kõradi peale jälle, jura jälle, raisk. Konkassioni said. Peapõletus, üks peatablett ära ja valmis. Ei, ma sain teise asja ka, sain selle kõrdi fucking antibiootikumi värgi ka. No, kes sa ma ei tea, aga ma tean, kes kui konkassioni. Muidugi on pleasure to serve, ma saan saada need otsa. Ma tain kõigile siin juba hästi. God damn it, ma ütlen. Ma vajab taastööd, kui mulle on liili. No, kus sa jäid? Selle pidi üles ja võtme maha panema. Siin on kaks. Las nad olla kodus. Ma pean turret ja ammo siia ammokasti. Siis tuleb lihtsalt vahetada midagi teha.
ongi hea, kui see katusel on, et võtab, hakkab linde maha võtma ja need, kes katusel lendavad. Võibolla peabki katusel ka üks olema. Siis see võtab katusel neid asju. Kas ta näha, mis töötab või töötab? Tuleb püristama. Seksis välja, et nii, kuidas siin on siis lood? Aula! Jah. Õppi enda selline skill ära, nagu seal selle silmamärgi ajal vaata järgmised asjad, et on see salvage operation. See on see, et kui sa hakkad prinsiga torutangidega näiteks neid seisvaid maha jäetud autosid kamutama, sa saad seal rohkem juhu. Miks zombid tulevad? Ja kütust. Mis sa tahad, et ma lähen kütust nagu otsud? Ei no... No sul on praegu nullis, sest kindi sul ei ole mõte, et praegu minna. Selle ma augus olen. Laristad, lihtsalt need autod ära, neid tule tagasi. Et see skill peab seal on võimalik kõrge nagu, et siis nagu minna torutangidega lamutama. Selle kuregi augeriga on see jäda, et praegu kui meeletult sööb see selle kütust, põhimõtteliselt ma saan enam vähem põhimõtteliselt kui ma kaevandan mingi ala 6000 oori, siis ma tegelikult reaalselt see tasuvus on kuskil 3000 kütust mulle ajult. Et põhimõtteliselt pool läheb mul nagu kuredi paaki kohe siin kaevamise ajal. See on nagu kuret natuke sitasti nagu. Nende autode lamutamisega tuli ka päris hästi tegelikult. Ei karjuta. Ja nad tulevad läbi selle aparaati, mingi jälle mingi väike zombi hord on, aga rohelised zombid tulevad keset päeva praegu mingi selline 7-8 tüüpi. Praegu ei ole mul mõtet see skilli teha, ma olen siin augusse. Mida? Ütsin, et mul ei ole praegu mõtet see skilli võtta, ma olen siin augus. Ja sul on muidu funkte või? No vist on, ma ei ole vaadab. Minka mingi. Ja kui sul on need punktid, võtta need see skill ära ja mine kuregi ringi kärutama linna. See siin on suht ühjaks tehtud juba. Mulle soovid siin augus koolus. Ei, no tegelikult kõte oleks nagu olulisem praegu. See kuredi kleisoil on popi. Ma seda sain ka juba natuke. Palju sa sain? No millegi ma sain sinna mingi üle 4 tonnine. Kuidas sa nii juhtu nagu võtta? No augeriga. Ma kuue kaevan trilliga. Türa, sa oled juba 4 tonni saanud, ma olen praegu terve see aeg, kui sa nüüd siia auku viisid. Ma olen ainult kaevandanud ja ma olen 5 tonni saanud. Noh. Täpselt 5 tonni. Võt, tervas panegi need punktid enda selle skilli jälle, võta kodus see toru tangi prints nagu ja mine kuregi käruta ringi lamuta autos. Toodab vähe paremini, kui sa saad selle skilli kas mingi 3 peale juba oleks hea. Uh-huh. No, naabai annab ka tuld. Nii pakkab see trepist pärast. Ah? Naab möllab ka seal on. No siis ütleme, saimegi peaaegu 10 tonni kahe peale kokku. Mida? Siis saimegi peaaegu 2 peale 10 tonni kokku. Jah. Naab, kas said otsa või? Jaa. Okei, mis kuredi? Siin on enne viististi. Skill? Ma ei ole, mis kõdagi. Mis kuredi skilli alla, mida sa tahad, ma panen? Tegelikult las nad käima trask, sest siin ei tea, tuleb neid. See silmavärk, see esipäevad. Nii. Ja see viimane, see salvage operation. Noh. Seda panna saada. Ei no... Ta ei lase sul teatud maalt edasi, kui sul vaata ei ole esimene see... Ei, ma saan aru, mis sa räägid, jah. Aga... Ei no, mu praegu skill 2 peal saab. Näe, juba... Rohkem panna ei saa. No, ma saaks veel, aga siis ma pean jälle nii punkte raiskama. No, siis raiska. Õpi midagi kõrredi peale kombatiga ära, siis on midagi porku ka. Õige, õige. Mis
mis sa tahad, ma panen lõppu selle välja või? Ei, no ma ei tea, palju sa, no, ma ei tea, kolm või neli või noh. Sa teenid rohkem vaata, sa saad rohkem, näe, kolme pealt sa saad näe juba sa teed 30% rohkem tämmi ja 60% saad rohkem manti sellest kõrgi autost. Mm. Võta prints torutangid ja siis võta meie paar remondikomplekti keeratsust kaasa ja mine lihtsalt kuregi lammuta autosid igal pool. See linn on suht tühi ja ma arvan naaberlinn on ka suht tühi, see kogu kauge pole minema vaja. Nüüd aga nii mootorat on tehtud meil või? Ei vaevalt. Ta tegi ainult pered ja värgid valmis üle, et jupid ka pisel. Matikad on valmis. On valmis. Ah, täitsa valmis. Valmis no super siis. No, kus need on? Pingis. Crafting pingis. Tee pingis. Võtta üks välja, üks saab sisse. Torutangid. French. French on selle nimi. Ah, French. Kus ma selle kleidi üldse panen? Kõige parem poolne kast. Ülesse või? Mulle on teinud mõned missioonid, mulle ei ole nii tubli olnud, mille kõik asjad töötavad. Saab levelis, ma tahan uue drooni teha, siis keegi saab minu vana drooni enda. Uue koos mis uue tahtnud? Ha? Mis uue tahtnud? Sellepärast, et uuel droonil on rohkem slotte ja ma saan panna sinna juurde asju. Ja sama ei saa panna või? Ei, see on tier 1 droon, ma õpin, mul on üks level vaja veel, siis ma saan õppida juurde, ma saan level 4 või 5 drooni teha. Kunjaga. Aga vaata, see droon oli ikka nagu üli hea vaata seal baasis nagu hoiatab nii ette, sa ise ei märka, mis sul nii tähtsalt mida. Ma tulid ikka järgi. See on jah, see droon on üks parim asi, mis siin mängu siia maani on olnud. Kui alguses oleks droon olnud kohe minebe. Esiteks asjad sisse, teiseks healing. Nii palju surma. Kus ma kütus saan selle mootorattele? Sulle just öeldi, võtad Frenchi ja lähed hakkad autosi keerama. Ei, no kartu, ma olen, kus ikka vaja juhu. Ma täiesti nulli. No vaatame, selle elektrooniku kastis on äkki. Mis sul on? Käsken või? Jah. Ma ei tea, palju siit normaalne võtta on. Võtta on tule mingi 500 või tonn või. Kui sa seda nii-öelda turbot ei anna, siis ta nii palju ei söö sul, vaata, ära seda sifti all hoia, kui sa sikliga sõidad. Aga kuidas ma selle sisse? Vaata, siklil on oma see kuredi inventor ka veel, või ta saab asju ka panna. Aga sifti ei või all hoida või? Jaa, no siis ta sõidab küll kiiremini, aga ta põletab kütet, no kõvasti kiiremini läbi jah. Päris palju võib oskata ja seal on asjad. No ta autosid pole lammutama või? Bensujaamasi ja autosid ja... Tünnid ka. Kõik, kus küte võib sees olla, kõik, kus sa näed, mis kus võib küte olla. Vaatad, bensu, see kõrvati tankur, keerad katki. Vaatad, õlitünn, keerad katki. Või no selle saad niisama võtta. No, kui siin mängus juba sa asjad ära võtad, siin on tagasi spawni. Spawnivad ikka kahe päeva pärast.
ei tea , kas autod asjad spaanivad või ? autod ei ole või ? eks lõpuks ei ole üldse kütust . ei no , siis tuleb kaevandada . oi , see on raske missioon , mis siin . Oilseili kaevata , mida ma praegu kaevan . aga ma ütlen , et selle kuradi tootlikkus on põhimõtteliselt ainult 50%, noh , kui ma ütleme 6 tonni kaevan kivi , siis ma tegelikult reaalselt saan kuskil 3000 ainult kütet sellest , noh . siis ma nagu pool põletan kohe läbi selle kuradi trilliga sinna . noh . selles suhtes ta on jah , peits nõmerais . aga ei , nendes autodes saab väga hästi , sealt tuleb kõvasti . ja see on seesama uhke villa , aga mul on siin missioon . aa , see on seesama või ? mis sa ükskord käisid , kas kuskil seal olid koerad ju ? koerad . see on lähemal lihtsalt , aga sama raske nähtavasti . aa , see oli päris seesama või ? samalaadne , sa , tüüp on sama . noh , koerad , kus te olete ? kuulid on seal . see selle pall . kuhu pall kadus ? koerad on siis toas . peal . on ju lamp olemas . kuidas lamp põlema läheks , mütsilamp ? F . no aga F-iga läheb mul hoopis . sul on topelt need siis . okei , okei , aitäh . Bad feeling , no kus see bad feeling tuleb siis ? no ma arvan , sa saad ühest autost seal mingil julgelt üle 500 kütuse või ? no umbes jah . ja jah , sellepärast et no see toodab igatahes paremini kui praegu see kuradi mõistuse trilliga nussimine või . ma isegi oma level 1 skill'iga saan mingi 400 kütet vähemalt autost kätte . trillinuss , kuidas teile meeldiks üks trillinuss ?
I know that. Või ma shiftita sõidan, siit ta sõidab ikka kiiremini. No mis moota, kui see kuradi bike, kui ma shifti peale võtsin bikeil. Ikka, ma arvan. Matikas peaks päris kiire juba olema. Piisavalt, jah. No selles suhtes, et ega see jalgratta, aga sa ei juhnud kogu ju shiftiga sõita, vaad su saab staamin otsa. Nii, seda jah. Kiiremini liigud sa edasi kindlasti nagu, et sest sa saad vähemalt ühtlase kiirusega sõita. See mulle meeldib siin mängus, et vahepeal läheb põrand katki ja kukud kuhu teisele korrusele. Naab sul praegu siin alumise ahjus midagi ei tee, ma viskan siia selle kuredi õli siis sisse. Või oled kuret siin kemisteris, kemisteris. Tegelikult rohkem kemisteris hoopis, jah, jah. Kas need lõksud peavad praegu järel olema? Ei, see võib maha võtta kui tahad, aga see oli oma vahet tähtsust. Praegu seal oli lihtsalt nii palju kolle, et teed tööle. Võid maha võtta küll. Ei, see käivad siis. Kas siin kuidagi teistel seal nagu ümber ringi vaadata, kui see mootratus ja peale selle, et kui ma hiirega vaatan, siis ta kohe nagu kuradi keerab mu mõtikud. Ma et uuesti esimest klõpsu siis keerab EAS teel. Mis seata? Kui mõtik otsas oled, vaid esimest hiire klõpsu. Ja siis ta keerab EAS teega. Ah, okei, okay, väga hea. Siin on vähem näiteks. Ei saagi panna, kuret ise seda käessi tööle. Mul ei ole, ma ei ole nii karki. Mäetan selle õli siia kemisteri, kui siin ma ei ole naab või ta hiib koju tulad, pange see bensiin siis tööle siin. See üldse on olemas see või? Grease Monkey või Cask and Recipe? Grease Monkey? Ma ei tea. Ei ole, mul Cask and ei ole. Saagi teha. Järelikult naab teeb siis.
vaata jah, nagu selmas võib siin igal pool ette. Mis kui sina oli zombi? Mis koer on siis? Siit oleks ka saanud. Kas ma nüüd pean minema siis? Esimene võib ka olla. Oh, kus ehmatas me praegu putti ka. Mis? Nel, raud, nel. Seitse ainult. Master, we are not alone. Aha. Mängul laptopist.
seal me olime seal pool. Okei. Lennuk, nüüd on küll lennuk. Millega sa naab sinna kõrbesse läksid? Jala või? Kopteriga. Isegi? Kopteriga. Kopteriga? Ma olen helikopteri teinud või ostnud endale. Oled või? Tegin, jah. Vabsiere. Vaatan kurid autod kõik asjad kodus, millega sa seal kurid seikled. Saab vähe otsime kiiremini poolide vahel käia. No võt. Mine pekki mingi maa-alune värk ka veel. Vast need on rikkurid, need on juba siin. Ühteist varuks. Siit seest.
sama, võib-olla nii kuus korda. Ei, see on see sama, see on nüüd ma olen maa, nii siin on neil maa all mingi paa rikkurite värk, ma ei tea, mis siin on siin. Näe, siin on terve ammo see neil. Mis ma sinna saan? Läbi selle. It's a pleasure to serve. Naabil juhtus midagi viskas välja või midagi. Naabil läks pool ära või? Ära tuli ära. Mis see juhtus? Ära. Oli kopteriga lennus või? Noh. Vist rääksin Anuga. Pildikus kaks meest jälle. Ei no, mis värk on selle? Ei tea, keegi ei tea. Isegi ei tea. Nii maalus business käib. Sellepärast nad siukse mansion ehitsid, neil on mingisugune kõledi keemia labor siin olnud oodavad kõledi narkotsi reisk. Tootsid. Tootsid, jah. Not alone.
Dog food ka mõnele söögile läheb? Ei tea. Master Chief. Näe, siin on veel kuradi piinakamber, mine vekk. Need ei ole küll head inimesed, kes siin elas. Tuba ja Keevad? Niimoodi, sealt see raha tuleb. Kui seal kodus on ikkagi ülekuulamistuba, siis on kindel, et plekki tuleb. Siin toas juba või siin selles ja siis neid ei olnud siin ja nüüd ma saan siis see püssiruumi. Kuidas ma sinna relvaruumi saan? Ha? Torn või mingis security room veel. Siin on ikka mingi tõsised kahtlased kõrredi businessid käinud. Kuskil on mingi sülgav zombi. Siit läheb tahaks teha. Siin oli üks relvaruum, ma nägin seda. Kus ma seda relvaruumi nägin? Siit läbi ei läinud kuskilt. Ma ei tea. Kus jääb? Siin on ka mingi ruum.
kinoruum. Miks ma siit neid ei ole? Ah, sealt ma võtsin. Seda kasti ei tea võtnud, et okei, pohvis. Pekske. Kus me sisse tulime? Siit alt kuskilt või? Kimbe kaupa teeb kütust. 6000 panin tegema, 60 000 tuleb. Oh, võt, see on juba normaalne jutt reis. Oho, siis tasub ikka seda oili kuregi kaevandada ka. Mis tähendab tasubki. Nüüd Rauno, kui sul väga nutumaitsel juba suus on, see võib-olla. Aga ega paha ei tee ükski ressurss, mida toodnud on. No selle ajaga ma olen praegu saanud alles 20 000 ja 2000 ja. No päris hästi. Ja kõike muid juppe ka. Mõtlesin, et mis kuredi pullis on, et kui üks ühele on, põhimõtteliselt kui ma 6 tonni kivi sain,